zia le et in lo. Tu hun khang le thak hun zia, singtan tong sia in lele, nungkik lo Zosuan tate hangsan tak mai dawt ve ni. Zogam a ding mi hangsante aw, Zo i ma zong khuan ta kua lo, zai tha san ciat ve ni e. Zogam pan ciak uh e. Lungngiang lo zong von tawite, i gam le nam humbit ni. Zolei gam kham vangkhua, melma do gal hong lian e. Khuai bang tua me Zo nun nuam, Zo hei sa pha lo e. Zosuan ngalpal teng aw, luhiang lo han lungciang ni. Sun nin mual hong liam ma in, tho un khangtha hangsante aw. Zogam a ding mi hangsante aw, Zo i va zong khuan ta kua lo, zai tha san ciat ve ni e. Zogam pak ciak uh e. Lungngiang lo zong von tawite, i gam le nam humbit ni. Zogam a ding mi hangsante aw, Zo i va zong khuan ta kua lo, zai tha san ciat ve ni e. Zogam pak ciak uh e. Lungngiang lo zong von tawite, i gam le nam humbit ni. Zogam a ding mi hangsante aw, Zo i va zong khuan ta kua lo, zai tha san ciat ve ni e. Zogam pak ciak uh e. Lungngiang lo zong von tawite, gam le nam humbit ni. Hello, hello, dam maw Zomi? I omna tek panin ah zingkal pha, nitak pha mate, na vek un ah hong nosia dung ei, ZWP live panin ah kalsim neih zel, live te kipan thei kik ding i hih manin ah tuni tu a hong en 133 om ta hangin a nakpi takin ah lungdam hang ei. Hehpihna tawh hong share sak phot un maw, hong na share sak phot un cih kigen masa hi hang ei, hong na share sak phot dih vo. Hong na share sak ziahziah phot dih vo, Zomite i pan theihna ah mate, i pan theih bangbang in ah gam le nam a dingin ah mapang nuam i hih manin ah tuni in ah hih live na muh phat leh hong na share sak zangzang un ci mate, kithum masa ni in la, in ah masa in ah ZWP te tangko zelna mate, i dinmunte, i omna munte khatvei pulak pha ding hi hang. A masa in ah ken thu hong ngen ning in la, tua khit ciangin ah ZWP te tangkona nei ni maw. Thu hong ngen ning. Topa lungdam ing ei, nangman hun hoih hun pha nong pia kal simin ka neih zel uh. Tuni Topa Pasian aw, ZWP live Topa Pasian a kipan kik ka hi uh. Hih hun sung teng nangman hong kem in, genkhialh paukhialhnate om loin ki-it nading, kilem nading le aw ka minamte uh Topa Pasian aw, ka suahtakna ding uh Topa aw, hong genkhia theisak ta in, bek tham loin hong susia thei, hong nawngkaisak thei Satan zetna tuamtuamte le setvante a kipan bangmah om het loin ka hunte uh a kipatna a laizang a tawp dong hong ompih in la, nangmah deih bang, nangmah lungsim tawh kituakin thu hong gensak in la, hong kampausak ta in, nangma khutkuang muanhuai sungah ka nuntakna, ka hun, ka vai uh le a diakin hih live nangma kiangah Jesu Khazih min suan kong ap uh hi, hong san ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei le lungdam ei. ZWP te tangkona nei khawm ni maw. Hong en cilten na theih ding un ah, ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi cih thum vei ci ding. A nih veina, kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Pasalte le zuapa, tangpa lian uh cih bangin ah i cih ngei zel dan mah in ci ni in la, tua khit teh hong enten zong a nuai a comment ah hong na atsak un cih teng panin a kithum ni ei le, kipan pa ni ei le. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Keina Zogam tunnu zuapa maw. Khat, nih, thum. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Lungdam ei. I omna mun man le i hihna mun a kitel kim ciat dingin Pasian in a mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. A beisa nipi ni pen nute ni hi a, mate, i kam in i pulak mah bang a Zogam tunnu, mate, nute ni, ei e le Zogam tunnu taktak i hi hiam? I gam sungah dahna le khitui luanna tampi tak omna sungah i vei theih nai kei le Zogam tunnu hi nai lo ding hi hang. Tunnu itna pen liat cih takin lian, mate. Ina, i Zogam tunnu in zong it mahmah ding. I leitang in zong it mahmah ding hi ei a tate, mate. Tuni ina nute itnate zong nung nipi in tampi tak gen tek dingin ka um a. Ina ko nupite mahmah zong a diakdiak ina, pawlkhat tena ko pawl len bang hi leh ko pawl sungah hong gen pak leng nute ni khawngah ko nupite na hun la lele bang hiam cih leh ko zong nuten zong nu mah na nei e maw. Pawlkhat ten papite hun ding hi, khangnote hun ding hi ci ko pawl len a nupite bel ka mi tawh ka kibalh lo nau ci ding maw. En zong nu in nei ve, i nute i it ve cin ko bang nupite na hun la pahpah mate. Ina ko sungah zong a diakdiak ina hia Cing Hoih tuni hong kihel thei, a nu itna kam khat kam nih den ciang gensak ding mate. I nute pen special thei mahmah ei a dingah a tate hong pattahna ah hi ta len mate. Tua khit teh bek tham lo ina tate khat in hong nusiat ciang bang zah taka nute lungtang na hiam? Tuni ina i Zogam sungah zong tangval tampi tak, khangno lai tampi tak ina a nuntakna uh Zogam a ding piakkhiat ciang ina a pianna a nute uh lungsim bang zah takin na ding hiam mate. Nute itnate zong sutto ding bek tham lo ina tuni pen den ciang ina Zogam anpham meikha a ding hong dong ding hi ung. Bang hiam cih leh hih anphamte tawh a liam a bai i galkapte a kipan ina a kitangsam, genkhiat zuahzuah theih lo, i Zogam a ding a kitangsamna munte a kipang ahih manin ah pek khat pek nih, 10, 20 Zogam ampham kong don uh ciangin zong na kiging, nong kigin kholhsak bua zelte ah nong piaksak ding uh hih teng panin ah ong thum masa hi ning ei maw. In ah tu-in ah, ya, Cing Hoih, Nu Cing Hoih maw. Na nu itna, na nu i a gamtatnate ah hoih na sak pen khat mate, bang dan a ong pattah na lungkim a, na nu tungah na lungdamna mate, kam khat kam nih nong gen thei ding hia i mate, tuni pen zin mangpi zong nei lai maw, den ciangin ah question hoih nono zong kigen ding hang a, hi mah ta se leh nu nei tektek i teh nang na nu mate, tua mah in ah a sau lolo khat mate, tawm khat na nu itna nong share thei ding hia? Aw, lungdam mahmah ing maw, tuni in ah hih bangin ah hun hoih hun pha hong pia Topa tungah lungdamna ko masa ing. Tua ciangin ah ZWP makainu Pi Lulun tungah zong nakpi takin lungdam ing ei maw. A za ding mimal kim khat ciat zong Topa in thupha hong pia ngiat ta hen ci-in ah thupha hong pai masa nuam ing ei maw. In tuni kei hih bangin ah ka nu thupina gen ding, gen kha ding cih ka theih tak ciangin ah lungdam le angtang takin ah maw, hong kihel ing. In gimpipi a tu mahmah nasep tung mate. I thawi piang bua. Lutang na gige a hong kipau hi na, pau khial lam le zong na maisak un cih tua thumna hong nei masa nuam ing ei maw. In note mai-ah hih dan a Zopau tawh i gam hoihna i zong, i nu tungah lungdamna i zong mate. In ah hih bangin ah kong kihel theihna pen ka nu hang hi pah hi, bang hang hiam cih leh a kipat cil pan kipan ni ci liang pen ka nu hong pattahna hi na maw. In ah kei pen Yangon ah suak ka hih manin ah Kawl lakah khangkhia in ah ka kim ka pam vua pen Kawlgam mi vive maw. In Kawl vive lakah a kikhangkhia hih manin ah ko Zomi cih pen hia, la siam la at maw, U Sangpi i a pa, Sia Sangpi i a pa maw. In tua in zong inn ngaihna ai ha amau pen Monywa lam hi zaw ia le khat a om zaw maw. In hih ko yakuan lam a hong om lo zaw. Ai hang a amau pan zong nikuan nga, ka pan zong nikuan nga hi ciang a, ko bang yakuan khat a om khawm hi napi in ah, ka inn uh pen yakuan khat a om maw, om khawm hi na ai hang a ko a mi bel kimu ngei lo. In ci dan hi na. In ei mi ci pan amau pek om e maw. In na khawl Sorry, mamai ka tapa hong lut vat ai ciang a. Hi na, tua dan Kawlte lakah kiom maw. In tua kawmkal pan a an nek tui duh na leng zong ka nu kiangah ken Kawl pau bek a hopih e maw, ci dan hi na. Tua ciang a ka nun i Zopau siam ding hong deihsak ngiat hei ciang a, an hong ngolh liang e maw, ni khat. Ni khat an hong ngolh in a, khuam ah ka inn lai zong ua khuam khat om ci leng tua takah pen tua a khau bel ei zong kibang ci dia hi, tha san leng a kipelh zo dingte maw, in a kitat zo dingte hi na, khau bel a golpi hi lo. Ai hang a i lau nading mate, in i pau khiat nop nading cih tawh ka nun amah i hih theih zah ci ni maw. Khuam ah khau tawh hong khih ngiat. In ei pau tawh nu ka gilkial ka ci masiah pen an hong pia lo. An na duh le nu ka gilkial hong ci o ci ngeu e maw. Ci ngeu in tua pen zong bang hamsa sa ka ding thei pen lo. Ei tate khawng Mangpau khawng a paupau i muh ciang pen ahi ding mah ahi lam pen mate tua tun phawk sansan lai e maw. Tua lai bang ka nun tua na an duh ing ci o hong ci ngiat e. Ci nuam vel lo. Paisa le hi den kei e maw. Pau leng zong ci dan hi. Tua ciang a in an khawng bang huan in a ka nun an ven pak di bawi, a min tai a, a mal tai a ci hih sak le ken. Ken nu i an ma lai ei. A Kawl pau mah hi tantan e maw. Ci dan a kiam hi na. A hiang ka nu hong deihsakna tawh tua ni, nitak dong mah an ngaw, nitak lam ciang a pen ka gilkial lo tai ciang a nu ka gilkial ci a pau khiat pen tu dong a Zopau a kizom to suak e maw. In tua i manin a ka nu tungah nakpi takin ka lungdamna maw. Tua khat le tua ciang Zolai pen hih bangin a bangci dia at thei sim thei mi za ka siam lo hang maw. Ka i theih nading pen Kawlgam ah Yangon ah TBCY mate. TBCY biakinn a ten summer sung maw, kha khat sung Zolai sang hong hong uh. Tua takah hiah i Women Power mah zong ong om, Doctor Nuampi maw, Siama Nuam. Ka siama nu hi. Amaute ong makaihna tawh Zolai zong a thei hi pai ngei maw. Hin tua hi manin ah tuni-in ah ong hilh kha sia siamate tungah zong nakpi takin lungdam mahmah cih tuni nute ni ah zong maw, a thakin ah ong pulak khe nuam hi ngei maw. In tua ciang nute hoihna pen tam lo mahmah mate. Pi Lulun in khat bek ong ci. Khat le nih khong ong behlap lai ni ngei maw taw. Gen lai mai ong tang nop lo mahmah i nang a pen. Tua ciang in ah ko pen bang ci dia Pasian lamah zong mate. In nute mah om kei le zong tun ta thum le li bang kinei ei ciang a biakinn tun ding hamsa kisa mahmah e maw. A hang a nipi ni sim pen ong kithawipih ngiat, ong phong ngiat maw, ong kithawipih ngiat. An le meh khong a kipan ong huansak ngiat tuni dong ka nu ahih manin maw, ka nu tungah zong tua lungdamna nihna pulak nuam i ngei maw. Tua ciang hih US tun nading pen ka nu i khensatna mate a thupina. In kei pen Malaysia pai masa, tua khit tak ciangah ka nu tawh kiho in ah, nu aw, a zenzen in mate, a zenzen in ah Pasian in lam hong honsak a US lam pai theih nading lampi om hileh na ut hiam ka cih leh ka nun, nang ut utna, nang paipaina hong zui ning cih khensatna tawh maw. Ko tuni hih tak munah hong tung thei hi ung in ah. In ka nu hang bekbek ahih manin maw, tuni hiah ZWP min tawh nute manphatna gen kha ding maw, Topa in ah hun manpha zong hong pia ahih manin ah nakpi takin lungdam mahmah ing cih leh ka nu tungah ka lungdamna hih teng hong pulak khia ing ei maw. Gen khialhna om leh mawhmaina hong pia un la, a hoih sunsun i tan kim ciat in Topa in thupha hong hisak ngiat ta hen. Amen, amen. Ka laisai zak nop taktak ei mate. Kei bang Zopau, ei pau a pau lo a khuam khih thuak masa pen nang kong theihna masakna hi ei mate. Ina ong na share sak lai vo, hehpihna tawh tuni live hong en 162 om mate. Den ciang thu manpha tampipi gen lai ding. Ina zinmangpi khat zong om maw, tua ahih ciangin ah ong na share sak lai un cih mate. Nute bangzah taka thupi hiam? Tun tua leh hih US gamah i tate Mangpau a paupau. Ko pawl len bang Pasian thupha tawh ka naupangte uh a tamzaw maw. Zopau a pau setset hi ei, Zogam ciamah bang ding maw. Bek tham lo in ah pawl len a om Zomite in bang Chin thei lo maw. Zomi bek mah thei ka naupangte un. Bang hiam cih leh ko Chin tawh kipat ta ngiat lo pah lel maw. Tua khat zong in ah i inn tekah i tate koici dana i pat ta Mangpau bekbek tawh i thu i gensak leh bel den ah cinghoih hi zah a ei pau Kawlgam ah khangkhia in ah ei pau hong siam zawhna a nu hang cih kilang mahmah hi ciangin ah ei zong US ah i khankhiat hangin ah i tate a khankhiat uh hangin ah Zopau ei pau i theihsak kei leh ei nu le pate mawhpuak hi teitei ding ahih manin ah koikoi ah i khangkhiasak ta zongin ah Zomi i hing na kicih leh na tate, i tate lai hilh ciat ding maw, ei pau hilh ding, ei lai hilh ding. Kei zong tawmcik khat ka nu ah, ka nu thu hong gen leng mate. Ka nu zong a tua Kawlpau khong, Mangpau khong za dah mahmah. Hi tengah hong pai in ah hong nusiat ma ciangciang tuma kum 3 lai in hong nusia in ah kei ko zong na sem kei ciang vua ka tate hoih taka pattah man lo. Ka nu in ah a tute Mangpau a pau lian le heh lian maw. Heh lian ei cianga a tute pen ei pau bek a paupih. Tua hi ciang a tute pen ei pau a a paupih cianga hi ka tate khong bang ei pau hong nak siam mahmah. Kei ka te hong siam ciang amau kilawh thei e i tate. Kilawh. In ah hih teng mun san ah nang tate khat hoih taka na pattah leh aman a lawmte na lawhlawh ding maw. Siatna i kilawhlawh mah banga en zong i pau inn sung pana hoih takin na i pattah ne, tah nak leh kilawhlawh ding. Tun ka tate bang ei pau siam ci taka siam mate, kei ka nu hang mate, ka nu in ko bek tham lo in ah hiah ka tate na leng, a tute na leng i cih takin it in ah ei pau in hong pattahsak, ei pau ngiat a Zopau mah a pau ngiat ding deih bek tham lo in a pattahna mun ah a thupi ka sak mahmah ah Lai Siangtho tawh kipattahna thupi a mate, Lai Siangtho simpih in Lai Siangtho etpih leng i tate Zolai zong siam in ah Zopau zong siam, i paute ah i kammal zat khak loh tampi tak om. Himah ta se la Lai Siangtho simpih leng i ka, ya, tua Lai Siangtho sungah kammal thupi tampi tak om ahih maninah i tate, Zomi hing na cih leh na tate Zopau na pausak theih ding mate. Pasalte pawlkhat namdangte tawh kiteng na tate Zopau na theihsak kei leh pen nang mawhpuak hi ding mate. Nupite zong i sanggam Mizote bang i phak lohna Mizote, Zomite tawh a kiteng uh leh a tate Mizo pau siamsak teitei maw. Inah minam dangte numeite inah a tate uh amau pau siamsak teitei ahih leh Zomi numei hing i kicih leh ei zong i tate kuakua tawh i kiteng ta zong inah i nu le pa tawh kiho thei ding, a pi a pu tawh kiho thei ding inah Zopau i siamsak pelmawh ding hi ci hi lai mun san pan inah tu kipulak ni ei. I nute ni zat dan bel a tuamtuam hin cin pawlkhatte a ding nute ni manpha takin a zang thei tampi tak i om ding a, pawlkhatte a ding khitui luanna tampi tak tawh nute ni a zang khawm, a zang kha zong om ding mate. Bang le, bang le, Pasian tungah lungdam ko inah i nuntakna a beisate i ngaihsut ciangin dahna le khasiatna tam mah ta se le, haksatna tampi tak tawh hong pai i nute i lungsim tek inah i phawk kawm inah i Zogam tunnu a ding zong phawk ni cih khat hin cin i Zogam leitang in ei hong ngak hi mate. Inah star khawng zong pia ziahziah vo maw, star khawng zong pia ziahziah unla bek tham lo inah, Malaysia panin zong ZWP om ahih maninah Malaysia te kiangah zong tukha a ding an pham, Zogam an pham nong piak nop uh leh Facebook ah Ni Nuam Facebook ah na contact sak un ci mate. Tua khit teh India lam panin zong Niangsen kiangah, Niangsen Facebook paninah zong ki contact thei, kipia thei hi. US ahih leh account khat bek kizang a, zomiwomanpower@gmail.com ah sum hong khak un ci mate, comment ah zong hong na at thei hi uh ci mate, comment ah kei tua za, tua za tukum, tukha Zogam an pham dingin cinah hong na at sak un. A lamdang ah Pasian thupha tawh mate, ka don zawh hun uh hi ta leh, ka don zawh loh hun uh hi ta leh, Zogam a it a vei taktak nupite in, ei, na Zogam an pham ding cinah hong khak pawlkhatte bang ko, ka messenger group va om kei, om mah ta se kei leh, Zogam an pham hong khen uh ngei cinah. Hia khat peuhpeuh kiangah sum na kipia mate, nakpi takinah lungdam hi ung. Pasian inah hih banginah an pham i kaihkhopnate a gam le a nam, a na i Zomi a dinginah hong zatsak pelmawh dinga, khatvei cianginah Zomite i suahtakna hong hihsak ding Pasian tungah i thungetna hi. Ke, guaite, tuni inah i zin mangpi dinga i upmawh khat hong gen dih vo, kua hi ding hiam aw? I sap theih zel khat hi ei mate, i zap theih zel khat hi ei. A mel hong suak nai lo hi maninah comment ah hong at dih vo. Kua hi ding a hiam? Kua hi ding a hiam? Zin mangpi dinga i neih khat maw? I neih ma inah la a hoih mahmah khat ngai phot leng hoih ding hia le Cing Hoih. Bang hiam cih leh tua sung inah Zogam an pham a ding hong khen nuamten zong comment ah hong at thei, ei kei leh ban, ei ban a khawng khawng ah maw hong khak thei teh Zogam la ngaih hoih mahmah khat hong ni inla tua sung inah na lungsim va na khensat zahzah uh mate. Ko bel ko member sungah kidong a hiangah mipi tungah kong don uh mate, 10, 20, ko pen tampipi zong deih mah ung a hianginah pauen, i pauenna thupi sa hi ung mate. Tua hi cianginah pek khat pek nih a kipan kilet khan hi. Zelle nambat hong gen pha lai ning ei, US a dinginah zomiwomanpower@gmail.com ah sum hong thun thei hi uh teh. La khat ngaih sunginah comment hi ta leh mate. A tuamtuam ah hia ei zin mangpi ding Pu Suan Kim hong ci lian ei mate. Pu Khat Thang, Pu Khat Thang mah hi zel lo dia ci tawh. Ei, Pu Khat Thang zong khatvei ciang sam ding mate. Tuni bel Pu Khat Thang hi lo deuh. Pu Suan Kim hi ei mate. Pu Suan Kim thugen a ngang in na share sak lai ziahziah vo mate. Pu Suan Kim inah tuni zin mangpi hong sepsak ding. Inah Pu Khat Thang zong sam ding, kei bang bel sam nuam e, ZDF spokesperson hi na maw, ZDF te i project te khawng zong khatvei dawh khe ding. Hi mah ta se leh tuni bel Pu Suan Kim in pai khin ta ka hi mah inah Pu Khat Thang pen hun lem khat ciang ci ni inla mate. Mailamah tua hong ente mipi thugen dinga na deihsak penpen uh zong hong gen leuteh, hong comment leuteh Mate, ina amau zong mipite tawh a kimuhna suak dingin ah, i deih penpen Zomite sungah kua thugen hoihsa penpen i hiam cih mate, ZWP a thugen ding i deih penpen min zong hong comment suk leute, a tam penpen zong ko na sapsak ding hi ung cih mipite voice ngai nuam hi ung cih mate. Ina hong na atsak vo maw, Zin Mangpi dingin ah, i sap ngei lote zong kingah, i sapsate zong kingah, i deih penpen, customer te comment ah a tam penpen min khat vei ciangin ah, sam ding maw. Ina tun la hoih mahmah khat ngai photphot dih ni ei mate, Zogam an pham don nading ci ni ei, tua pen biakinn ah zong kikhop ciang, sumpi don ding ciang la kihong ci leng maw. Aina, tunin zong ai Zogam an pham dong ding i ciang a, la khat honna tawh Zogam an pham dong ding maw. Ci ni ei leh la hoih mahmah khat ngai ni ei leh media te nong honsak dih maw. Ka gam ngaih le a mi za tamte aw Zomi, Zogam a dia ka hat lungciam hema kia zong. Ciampel kei ning sak min sia ci teng ka tuak zongin lung ka liap lo, Zogam ka it vang hi. Aw a na e Zolei, it vang a ka thuakna na lua sang e. Gam le nam it vang lo, hi le kha pham zaw ning, ka it Zolei, aw hon zosan kei ning. Zolei it vang a se pi gualte aw pianna, dam lai lung in gel tha ve ni sim thu khat a. Luang khawm lo a akta mangkuan kitutu in, bangcin Zogam sil bang palun ding hiam? Aw a na e Zolei, it vang a ka thuakna na lua sang e. Gam le nam it vang lo, hi le kha pham zaw ning, ka it Zolei, aw hon zosan kei ning. Nei thahatna zang a ka thuak gimnate zaw, Zomi tui bang gawk kik cihtak ka lungtup hi. Sil bang palun ding ka hai bangin ngak lai-in, palun ding hi, Zogam palun ngei ding. Aw a na e Zolei, it vang a ka thuakna na lua sang e. Gam le nam it vang lo, hi le kha pham zaw ning, ka it Zolei, aw hon zosan kei ning. Aw a na e Zolei, it vang a ka thuakna na lua sang e. Gam le nam it vang lo, hi le kha zo lei aw hon zosan kei ning. Ka it zo lei aw hon zosan kei ning. Mate, ka it zo lei hangin a bangzah takin na ka hiam, a hiangin a ong thuah, ong tawpsan lo ding ci mate. Khat veivei maw, Zogam, Zomi it lua vei lua kisa na i sak ngaungau na zong om thei kha mah ding mate. Sum lawh bai lawh i kisakna zong om kha thei ding mate. I Zogam pen manpha lua mahmah ahih manin a sisan naisan le luang tampi tawh kilei khin zo hi mate. A manpha lo khat hi leh hih zah taka zong na sak zong kul lo mate, kuaman zong deihgawh lo ding. I Zogam pen hoih lua, hoih lua le manpha lua ahih manin a ong deihgawh mi tam lua ahih manin a ei Zogam Zolei a itten zong vei cih tak mah in vei in a i sup lawh i bei lawh le i khasiatpihna i sakpih hun tampi tak om kha hi mate. Hi mah ta se le kuamah Zogam Zolei a taisan thei kuamah om lo hi hang. Tuni in a sum lawh bai lawh na kisa lua hia i Zogam a ding mate. A hiangin a kitaisan thei tuan lo ahih manin a thungetna phawk ding hi hang. Khat veivei ciangin a ei a mipite zong mate, thungetna ah mapang hi sangin a nakpi takin mapang zaw lai leng hoih lo ding e hiam ci bang ka lungsim ah om mate. In a star zong ong kipia ahih manin a nakpi takin lungdam ei, star nong piak ziahziah ciang zong ko tha na lawp mahmah. In a ong kipia tu kal sung khawng mate, ong kipiate nong gensak thei ding hia le Pi Cing Hoih, Zogam an pham i kaihkhop zahzah mate. Aw, hia. A min gen loh vive dan hong suak pian ve na maw. In anonymous khat tung pan dollar 30 le ta ciang a khua Michigan pan maw. Grand Rapid pan dollar 100, Michigan Grand Rapid pan maw. Dollar 100 cih tua tegel hi in cin. Tua star pen JS Khai maw. Tung pan star 500, lungdam mahmah ngei ci maw. Lungdam hang ei mate, nupite pen ko lungdam mahmah. Meigong nu sum piak danin ong kipia, ong kipia maw, pawlkhatte bang hamsa mahmah ta le ong pek teuteu mate. Pawlkhatte pen broken family khawng na hi in a, a hiangin a Zogam le Zomi a it luat, a vei luat manin 10, 20 ong piak uh ciang. Kei bang, bang a le lamdang sa lua mate, bang zah takin a min Zogam it hiam vei hiam. Pasian in a pek nga 10 piak ding lunghiang ken mate, a percentage in ong et ciangin a pek nga 10 i piak khiat zong tam na tam mahmah thei ding ahih manin a, tuni in a i pek nga 10te tawh i Zogam ah gilkial dangtak khat a om ciangin a i huh i panpih khak le zong ei nasep hoih a sem kha hi hang a. Hih bangin a Zogam le Zomi a dingin a na hoih sepnate a cimtak le khawlsat theih thu hi lo ahih manin a, i Pasian nung i nuntak i hu a bei dong i zuih mah bangin a, i hu a bei dong Zomi i hihna kiam lo ding ahih manin a, i sanggam, i unau, i laizom khat cimawh genthei khat zong a nop tuam le tua pen ei a ei i nuntak thaman a om hi pah hi ci mate. In a tuni in a guai le guai le, khai le khai le, kei ong paupau le ong sau vei lo kha le mate. Ong sau vei lo kha le i zin mangpi, Pu Suan Kim zong muak dih ni ei mate. Pu Suan Kim ong dawksak limlim dih vo ei. Pu Suan Kim zong dawk ta ei. Halleluiah cih ding hi lo dia mate. Kal khat khit kal khat zin mangpi dingin a ong sepsak hia Pu Suan Kimte, Pu Thang Bawite, Pu Khat Thangte nakpi takin a lungdam ing mate. No nupite leltak uh teh ong cit peuhmah lo in a, Jesu lungtang nei in a numei naupangte tawh ong kikholhnate uh thupi sa ing, zahtakna pia ung. Tuni zong hia Pu Suan Kim in a nupite live ah thu ong gen ding ahih manin a, a beisa nute ni mate, bangcin na zat a, na nu in ong pattahna kam khat kam nih nong gen thei ding hia ci mate, a masa in a tua nute thupitna kam khat kam nih nong gen masak nadingin a ong thum hi phot ing ei, Pu Suan Kim. Nute pen thupi maw thupi lo cih pen kam a gen ding dan hi lo. I kam a gen theih nam hi lo. A hangin nute lo a singhawng, suanghawng pan a kipiang khat zong kiom lo i ca maw. Tua hi in a ka nu hangin a, ka nu ngitna hangin a kei bang tuni na maivah ding thei. Tua le a dang khat pan hileh ka nu cihtakna hangin ah kei bang tuni na maivah ding thei. Bang hang hiam cileh ko ka pa hong nutsiat pen tuma kum tampi lai hita. Ka nu kum 44 a phak a mei gong ahi ve. Tua pen pathawite bangin ah bangci dia papi zi meigongte maw, ina nak dawp mahmah hi ve. Papi zi tansa ten dawp mahmah. Ahi zonga kei bang tua lai kum 14 bang pha pan. Tua pen ka nu na ka tate ka ngak ding hi, hong dawpdawp kei un a ci ngiat. Tua in tua bang nupi nu citak ka neih kei bang tua pen angtang mahmah ing. Tua le nute i cih pen leitungah pa pen kimuang mahmah, a hiang i nu pen ki-it mahmah. Leitungah pen i gol khit ciang i pate kimuang maw, a hiang i neu lai kimuang pha deuh. I nute bel, i pate kimuang in i nute bel kinak it pha deuh. En tua tun i tate zong en leng pate ngai mahmah napi in hiang nute, kei bang ka tate nong ngai mahmah in hiang zan pen a ihmut ding uh ciang kei ang ang lup pen tawm zaw in a nu ang pan ihmu nuam zaw deuh tangtang maw. En tua remark khat in nong gen nong masa ing. Tuni Women Power, Zomi Women Power in a nong sap tangtang uh tua lungdam masa ing ei le. Lungdam ei mete, nute i ginat le nute bangzah takin thupi hiam cih le tate a kikhansuah zo hi mete. Pasalten nusia mah ta se le, sihsan mah ta se le pasal dang neihsan lo in a nu cihtakna hangin Pu Suan Kim mete. Eite lakah citaktak mah in ah minam a itnate zong thupi sangin kuhkal takin ah minam tutan vei a itna pen i theihtheih le a nu hang mah na hi toto mate. Guaite nupite hanciam ni ei mate, i Zogam sungah daihna i tate na ngah theih nading nupite i thasan loh phamawh hi mate. I khan loh hun ta hi, a beisa in nupite panmun i Zogam sungah tam om kei mah ta se le CNF te in ah i gam sungah ut dandan bua ong tuat ciangin ah laitang nat luat manin ah nute hi ZWP ong kiphuankhia hi mah bangin ah tuni in ah nute zong i ihmutna pan khang lo in ah, i tate Zogam sungah i tangvalte hi cin mun, mawk nusiat lo in ah amaute a dingin ah i pan theihna bangbang in ah pangkhawm ding hi hang. Amaute tangin ah genkhia a kisap le genkhia dingin ah mate nute kithawi ding hi hang cih kizawn phapha hang ei le. Khai le Pu Suan Kim, tu teng mate tu kal sung news tawm khat update ni, update na khat gen le hang. Tonzang CDF te in ah Tuitum a ambulance te pen khamtheih sepna in ZRA ten zang hi ci a kipan mate a tuamtuam mawhzonna tampi tak bek tham lo in ah, Tuitum khuate galtaisak mang in ah, galtaisak hi hawlkhia hi cih ding lah ut, kilawmsa lo deuh ahi manin ah mate, Shanghai de cih dan khat in ah a hoih dingin ah a gen hangin ci taktak le i mun i mual pan a hong hawlkhia mate Tuitum khuate zong, hih teng panin ah dahpihna hong pulak hi ung. Bek tham lo in ah, i tun amau CDF te in ah SAC le ZRA do nading, do zawh nading, Zote i ka, ei le ei kibang, Chinland Council te khut nuai ah mate hoih takin ah i amau i makaihna tawh hi ZRA le SAC te do zawh nading cin ah mi suhsawng kik kei zezen in ah mate hih lai mun san ah, nang zong mukha dingin zong, ong lamen ing mate, nang bang na gen nuam hiam mate, hih Chinland Council te khut nuai ah hih danin ah ong gamtat mawk uh pen nang muhna bang danin mu na hiam cih khat mate tawm khat, bang hiam cih le tu a live en ten khangno tam mahmah mate, khangno min khat, khangno khat i dinmun tawh nang koici muh na hiam cih khat maw? A masa in ah tua kong zop ma ka gen beh nop dena dotna pen maw? Nu a cih themcing behlap kik lai ning na. I pau cih khawng zong. Dena na gen dan vua pau i cih pen. Ia, a nu in ah, dena thugen pen in, a nu in ah, a na taka, a na liang mah tawh, a pausak cianga, nu pau a pau thei ve. Tua cianga i pau cih khawng zong identity a i deih kei hanga, i kep zawh kei leh, i pau hong hi nawn lo ding a sawt cianga pen a sia pipi ang e. Tua hanga, mother tongue i cih pen bang hiam cih leh, i nu kiang pan i sin pau pen mother tongue kici ngiat mate. Tua in i mother tongue, tua ciang motherland, ka nu gam, Zogam i cih pen tua, motherland i cih cih pen tua. Tua in ah, Zogam i cih ciangin ah ute naute, Zosuan Zota, Zomite tenna, Zo cih limlim kammal, Zo suan Zo tate kammal a Zo cih limlim pen 30 pan 40 kikal om ahi ve. Tua ciang mi khat i neih hi lo maw. In tua in 30 pan 40 kikal om in ah, tua nga Mizote historian a siam mahmah tun kum tam sim ta in ah, Pu Si Cawng Kunga cih khat in ah, Pu Si Cawng Kunga in ah, Zomi, Zo suan, Zo tate a dingin ah i Eden huan pen Cimnuai geltui hi ci ahi ve. Tua hin tua lakah khua a om suaksuakte lakah Mualbem, Vangteh, Saizang cihte khua upa mahmah kum 1000 bang pha ahih manin ah, a kim a pam a nek ding mah om lo zah dongin ah khua upa hi ci ahi ve. In ei Zomite pen i ngaihsut ding, i sin ding, i mun i mual, i history, i tangthu a kem zo lote. A diaka tun gen a Laiholh khatkhatte i cihte pen kuate hiam cih leh, khanggui i sutkhop theih ngiat lote ve. In khatkhatte lian pen ei Zomite tawh khanggui kisutkhawm thei lo. Ahi hang Hualngo cih khawng, Lusei cih khawng, Mal cih khawng tawh ei pen i khanggui kisut thei sensen e. Tua ci khanggui kisut thei sungah pau, tunah, tuhun modern hunah pau hat penpen Duhlian kampau hong hi suak in ah. Bang hang hiam cih leh Lusei Hill pana transformation na sia luai cianga Mizo len dong cianga piang ahih cianga, tua ciang Duhlian kampau pen nidang a au ci ahi ve. Duhlian pen hih dana pau thupi dingin hoih hi. Pawi pau pen mi tawh kitot nadinga hoih hi. Mal pau pen Pasian biak nadingin hoih hi, a na ci liang uh ahi ve maw. Ci bang a tuamtuam a tua banga a gen uh om hi in, tua cianga Sailote in zong nasia taka, tua ahih manin ah i ki-ukna hoih zawk nadingin Duhlian pau pau zaw ni a ci uh. Tua Duhlian pau pen tuni a Mizo pau i cih pen in, tua pen ham het lo, upa het lo ahi ve. Teizang pau nangen sanga nau zaw ahi ve. Ahi ta kei hang, upa zaw hihna tawh i hat kei a, i ki-it kei leh Zogam Zolei i cih pen zan ding, tun tuni zong i gen zawh nading tawm mahmah ta hi. A hangin dena na gen, nidangin ah Mangkam ah urbanization kici in ah, urbanization a cih ciang bang hiam cih leh, khuasung ah mite behlap ding. Ethnic cleansing cih cianga, cleansing cih khawng zong maw, beh le phung dangte pen no na pusuak vo lawmte cih kul lo a, a na hial a, sum no innkuan un teng khat, dollar teng khat, a Mizo sum, a rupee ahi zong tua zahzah, tua zah ci kingen peuh le pusuak un cih kul lo, amau pen na kihem ding maw. Tua pen nidanga video ka gen ngei hi in, urbanization a cih pen, tua pen tu laitak a tung ahi ve. Meitei tenah Lamka khawngah hong hih nop pen, tunah CNF tenah Zogamah hong hih inah, tua pen urbanization kici. Khuapi sunga a tengsa mite hemkhia ding inah, khuaneu sungate guang tum cih pen urbanization hi inah. A yang hih a pianna guipi pen i phawk ding kisam, i pilvang ding kisam. Beh le phung i sutkhop het loh CNF teng vaihawm hi. Ei vaihawm tawm hi lo maw. Ei vaihawm tawm hi lo, bang hang hiam cih leh, tua Zote i ci zonga, Khuangsai i ci zonga, Sihzang i ci zonga, a kua na gen theih khempeuh, hih teng pen beh le phung hoih taka kisut thei sensen, khanggui kisut sensen, min phuah dan kibang, a vai puak dan kibang, si i vui ciang kibang, hihte khempeuh ngeina kip a zawng sinsente pen, identity hoih taka zawng sinsente, khanggui i sut khop kilkel loh ka ci ciang gamla pel hi peuhmah lo. Khalkhate bel gamla kei ci bel hi lo. A yang khanggui sut khawm lo i ve amau tawh. I zop khop nading om lo e. Amau pen sangte ci khawng bang tuamtuam khawng ban kizom ahih cianga. Tua ahih cianga, tua pen sangte cihte pen hih Chawng Songthu cih khawngah, Ngaihte cih khawngah, Nigui cih khawngah, tua kawmah sangte te na om lo ahih ciang maw. Tua ciang kisut khawm thei lo e, Suantak cih khawngah tua bang kisut khawm thei lo maw. Tua hanga Manlun, Mantuang, Suantak cih khawng ahi zong, Dawkmual cih khawng ahi zong, Songthu cih khawng, Chawngthu cih khawng ahi zong, tua te khempeuh pen hoih taka kisut khawm dimdiamte ahih maninah, tua pen i pilvang ding, khangnoten i theih ding kisam, i ngaihsut khop theih ding kisam. Tua manin ei pen i gam i lei, Ei pen a taktaka leitang upa tengah a om laite ei ve. Leitang upa tengah a om laite. I sanggam, ken a Lusei zong Hualngo zong amau pen Paite masate ei ve maw. Amau sang masa zaw lai pen Paite masa zaw pen Hmarte khong maw. Old Kuki kici inah Hmarte khong man ta pai masa. Tua khit ciang tua tuamtuam a mate tua ciangah Congloi cih khong ai zong, hih Lusei cih khong Hualngo cih khong na pai tek uh hi inah tua. Tua pen i tel ding kisam cih khat tua ka lungsim sungah tua om dihdih ve aw. Hi ei mate, i sut i beh le phung, i sut theih lohte tawh kipawl khawm a, i beh le phungte do ding cih pen kei bang hi leh piangsa thei lo mate. Tulaitak CDF makaipa Thang Suan Mung mahmah in zong na ngaihsun leteh, u te ngai mate, nute hihna tawh i gam i lei sungah hih zahtaka sisan naisan kiluan theih nading na beh na phung na sutpih theih loh mite na huang sungah tunpih inah hih zahtak inah ei beh khat phung khat teng i kitot i kiselna a hang taktakte kan leuteh kan lehang, na khut sil thei lo ding na hih manin Pasian mai lah i mipihte na beh na phung i gui i zamte sungah hoihtak hong kingaihsun unla, makai teng nu hoihtak inah hong kiho un. I gam sungah hih zahtak inah siatna tung inah i tate inah sang kah thei loin zato munte ah i luah theih lohna, i sum deih luatna man maw, ahih kei leh en bel ei minam kam, i kampau khawng usapi luanah i beh i phung dang teng i nilkhiat nop leh ci taktak leng ei le ei tuisa kibuak hi hang mate. Tua leh Tonzang hoihsak nuam luan na hih leh Tonzang khua sungah bangteng hiam na sep zawh mate. Nang hong lut khit a kipan tulai santak nang Tonzang ah om teh, Tonzang khua sunga ding, Tonzang i phuanphiu tute muh dingin nang bangzah sem khin zo na hiam? Na sep khit zawh Chinland Council te huhna panpihna tawh beh le phung do dinga kipan na hih leh kingaihsun pha mahmah lehteh tun kum khat bang a cing ding hi ta, kum khat sungah sangnaupang bangzah in pilna sin zom thei ahi hiam? I duhhop huaiham luatna pen ei le ei tuisa kibuahna, na mipihte, na beh na phungte nangmah ngiat in a mate na itna pen tuisa a buak tawh kibang hi lo na hi hiam ci teng panin ah hong gen nuam ing ei. Inah bek tham lo inah Pu Suan Kim kiangah gen to leuleu le hang mate. Tua danah ei om ngeingai. Ken bang khat veivei ciang na sa mai e. Ko a numei teng bangmah ka thei lo teng ka cih dan ding uh thei nawn ta lo mate. Khat in la kei Chinland Council tawh kipawl hing ci. Khat in la kei ko CB hi ung ci mate. Khat in la ko Zogam, i Zogam sungah, Zogam a ci hi Tedim Khayai sungah kumpino kitam lo mahmah ta. Tua sungah kuate dah pen hiam, kuate mangbang pen hiam ci le numei naupangte mah kikhuangai pen mate, kihehpih huai pen. Ko numei naupangte bek tham lo inah kum ham khin i pi i pute tawh mate tai zo nawn pak lo, numei naupangte ka tai nading uh om pak lo. Hih lai mun sanah i gam sungah daihna om theih nadingin ah nang muhzia mate bang kisamsa pen na hi hiam cih khat mate, hih a tuamtuam teng thautawi tuamtuam teng hong kiho theih nadingin ah bang thupi na hiam? Kei bang hileh hih thautawi tuamtuam teng hong kipasal tam mahmah ih ciangah makai i cih ciang pasal teng hi pha deuh mate. Pasal teng hong kiho thei ziau leh numei teng nuamtakin om thei dinga, innkuan nuamtaka kiom thei dinga, hih pasal teng hanga no teng kiphatsakna liauliau hanga ko numei teng galtai kei maw le cih bang ka ngaihsut hun bang om mate. Pasalte no hong kiniamkhiat thei lo ding maw? Zogam a it tektek, a ngai tektek, i minam a ding a ci tektek teng hoihtakin kikum khawm thei a, sabuai tung khatah nuamtakin hong kikum leute ko na zi na ta na nu na pa teng uh lungnuam ding kim lai. Bang hanga no teng hanga ko hih ci kha ka hi uh hiam mate? Koi ci dan le hih no pasal teng hong kithutuak thei ding na hi uh hiam ci nang ngaihsut dan ci ni ei Pu Suan Kim. Inah tua dante pawl bel easy solution cih bang om lo dan hin. Pen haksatna om khit ciang pen baihtaka phihsin cih bel om khol lo. In a na, no pain, no gain. Haksatna thuak lo, a na thuak lo a, a tasan nuamsa cih ziau zong om khon khin lo. Tua hi inah hih Kawlgam piahtana pen gol mahmah inah, Kawlgam piahtana pen en le heng inah, i gen zel dan hi na, Mizote, Zomite nong tampi tak i telsa hi na. A masa nidanga Shinbayin kumpite khut nuai a kiom ina sila bang a kiom. Ci daw con daw ci uh ia. En tua sila bang a kiom. Tua cianga gamdang teng lut leuleu. Tua ciang Mikangte khut nuai a sila bang mah kiom leuleu. Tua khit cianga gamsung mite i sila bang a kiom leuleu, tua pen Kawlgam a i dinmun ahi ve. Suahtakna cih taktak Kawlgam ah om ngei lo. Tua ciang sal dan bekbek a kiom den eh cianga Bayinte sal, gamdang mite sal, galkap ana buluhte sal, tua bang keka Kawlgam kiom eh ciang a mite zong ei ngiat zong kihoih thei lo eh. Tua ciang gamdang mite hi US khawng amau pen a suahtak khit uh kum 500 bang hi ta. Kum 500 ka cih cianga hi lamah a tun limlim uh kum 500 bang hi ta. Tua ciang tua mindset le mivomte tuma kum 100 val deuh a suaktate mindset a lungsim puak uh kibang nai lo. Tua ciang ei Kawlgam i cih pen kumpite khutnuai pan suakta lo a, Mikangte khutnuai ah, Mikangte khutnuai pan suakta cing lo a, thautawite khutnuai ah, tua ciang a mite lungsim kiman thei lo e. Tua hanga Bogyoke Aung San kudai zong bang ci, ama deih pen nitumna lam mudah luai cianga communist sin dinga Shanghai pai pen Japanese te tawh kituakin Japanese lam kai. Tua ciang Phasa Phala ci khawng hong pai ahi ve. Tua pana ama i deih pen communist, a ngah pen fascism, fascism hi na hi Japanese te ah. Tua pana Mikangte tawh kipawl kik ciang anti-fascism ci hong pai leuleu. Tua cianga hi ci zel, hi ci zel, hi ci zel. Tua hanga Kawlgam suahtak nadinga khamtung mite khem baih pen e cia khamtung mite khem zo ina. Tuate Kachinte, Shante ngah. Kayinte, Kayate khem zo ngiat lo. Yakhaite pa lo. Ei teng tawh Panglong sacho kibawl hi na. Tua Panglong sacho pen Mangkang tena, British tena, Mikang tena gam suakta hong piansak nadinga bang kisam. Gam kilam nading constitution kisam, thuguipi kisam tuate bawl. Tua ciang Mikangte tawh lemmat thuh ding ina, tun nong muang hiam, mi hi tengin kei hong zui hi ci. Tuate kisam, tua ciang mi teng kiang gen, Taintate hon khat ngah ta, Kawl mite hon khat ngah ta. Aia a mailawm taktak teng, a communist te, a fascist te, a tuamtuam teng khempeuh pen amah sih ma nangin a, a nuphal nu nangin tua a lungsim kituak nawn lo. Bang hang cih leh Kawlgam pen tua bang lungtang tawh kikhang ahih ciangin a hoih cih pen Kawlgam a tawm lo ngiat. Tua lakah Kawlgam a siatna bekbek dim ahih ciangin khatvei le Ne Win hi zel, khatvei le Saw Maung hi zel, khatvei le Than Shwe hi zel, khatvei le Thein Sein hi zel, tun Min Aung Hlaing. Tua khit ciang kua hong pai lai ding? In kuama gen thei lo in, tua sung lakah ei i inn sung a long hiam, i inn sung a muanhuai hiam, i inn a bit hiam, a keh hiam, laiholhten tui hong buak hiam, laiholhten sisan hong buak hiam, thau tong kap hiam, tua pen i ngaihsut siam mahmah ding. Tua ngaihsutna lungtang muhna taktak i neih leh, pawlkhat in tu laitak mawhmat uh pen bang hiam cih leh, hih minam vai a veite tawlanzi vei lo hi ci ei ve. Tua khat a hihna kei ding tawh kibang. Ahi hang tawlanzi tua pen, tua hi leh a dang khat pan en ning ci leng, 88 a tawlanzi tamate pen Min Ko Naing cihte, tua khit ciangin Ko Mya Ee cihte. Tuate in tua tawlanzi ah hong mapang uh hiam? Pang dek lo. Tua hi ciangin Irrawaddy khawngah conference va nei uh. Jakarta khawngah conference na nei uh. Mi tua zah kihel, American te tua teng kihel, UK te tua zah kihel, tua ci hih kei uh. Tuate in bang deih uh? Khonachet a ci, agreement, tabotungyachet a cihte uh bang khawng om. Tua thongkia mi teng suakta ding, Kawlgam ah federal democracy om ding, gal kido khawl ding, cih ta hi ve. Tawlanzi ten zong zat ah, Chiang Kai-shek ten zong zat ah. Tua leh Ko Mya Ee te khawng i makaihna nuai-ah tawlanzi hih lo ahih ciang, tua leh amau Min Aung Hlaing tawh kipawl maw, hi dek suai lo. Tua ciang Zomi ten pen Min Aung Hlaing tawh zong kipawl lo, CNF tawh zong kipawl lo. A kiho thei in kiho thei taktak leng, Yakhai tawh kiho thei, Mara tawh kiho thei, CNDF te khawng tawh kiho thei. Zoland tawh zong pen kilang Kiko kiselselsa kiho thei suak ve maw. Ina, in tua sungah ka gen nop pen bang om hiam cih leh, kiselpho thapai le kiko thapai tawh gam kilam lo. I inn sungah kip hiam, i huang sungah a kuate na tate kimawl maw, thautawi teng kileleh, tua i khensiamnak le tua i le aw, tu laitak tawlanzi i cihcih sam hangin ah i gam sung kip lopi a, i mun i mual a min hong luah kei in tawlanzi kici thei mah ding hiam cih hi zaw ei maw. Thupi mahmah mate, hih pen hamsa mahmah mai mate, pasalten zong hamsa a sak mahmah thu ngaihsut cih taka hong ngaihsun ngeungau un mate, hong thum hi mai ung. Ina pawlkhatten a lungkia maw, a tua ci maw khawng hong ci, hong gen zong om mate, lungkiat theih ding hi lo. I gam sungah nupite pen hong lungkia peuhmah lo ding. I gam sungah daihna om mateng, a kua a si zongin ah, CDF Tonzang a si zongin, Zoland a si zongin ah, tua teng pen Zomite mah i hih lam kitel le hang mate. Ina pawlkhatte bangin ah, hua lam khoihte si ei, lungdam lua ei ci ina, awngpawi bang a khan ding khawng ang lam. Kei, ko bang na khan het lo mate. Kua kua i si zongin Zomite a si hi lo i hiam? Ei tawlanzi kici ci ina bang hang ei teng akno, aktamang kuan kitutu cih bangin ah kitutu lailai ding i hiam mate. Makaite hoihtakin ah hong ngaihsun unla, i gam sungah daihna a om theih nadingin ah Pu Suan Kim gen tawh gen mah bang, kitawng kawmkawm a kiho thei i hih leh, kitawng kawmkawm sa mah in ah hong kiho mengmeng unla, i gam sungah daihna hong om ding mah lunggulh pen mah ung ei mate. Tawlanzi ci-in ah ei hih dan tawh mi pawlkhat in nuamsa lua lai e, Zangkongte nuam na sa lua lai lele, mi sangkah zihziah. Ei khamtungah bangmah nei lo. A pil lo teng, a hai teng mate, a bangmah nei lo teng, ei teng mah sum khawng kigam ziahziah mate. Ci zek huai mahmah. I inn i lote nusia nuam lopi a nusia. Ina pawlkhatte a neite a dingin gen nuam keng. A nei lo pipi, pata ina mite pang va bel, i innsap zong va pia zo lo mate. Nat huai mahmah hi, nat huai mahmah hi. Tawlanzi ci ina, na beh na phung teng hawlkhia ina, na beh na phung lote Khalkhaten hong uk le nuamsa takpi mah na hi uh hiam? Na pau na lai sin loin Khalkha pau le Khalkha lai mah a sin dingin kizo takpi mah na hiam? A kizo takpi na hi le zong na sin zo ta hiam mate? Tun kum khat val bang hi ta. Tonzang myone dingin ah, a dingin ah, banga hamphatna na neih? Mipi makai hing, minam makai hing, ka minam it ing na ci uh le banga le na phat, a phattuampihna mate. Tu ciangciang i phattuampih bangmah om nai lo ahih manin ah, hoihtakin a manlang in ah hong kiho thei sawm un makaite aw, cih hi peng panin ah a kithum nuam hang in ah. Tua khit teh Pu Suan Kim kiangah kong dot nop mate, nang in ah YouTube te bang kei bang na follow mahmah na ngaingai in ah, thupi zong hong sa ing ei. In ah tu nai ah pen a nai penpen a na gen ahi 12 million vai mate, K lamte, Chin lamte, a 12 million uh mang cih mate, a veka CNF ten ngah kha lo cih mate. In ah tun Kawlgam sungah revolution ci-in ah, nuai uh tawlanzi sungah hih bangin ah Zomi sung hi ta leh, Zomi lote hi ta leh mate, corruption, latpi laih yum uh. A mipite in ah bangzah taka nat huai hiam cih leh, a kuakua kipiakhia ziahziah mate, i gam i lei, sit ana sin kideih lo. Ei lei a suakta nuam, a kuakua na ei ngimna tek, ei support na teng tawh en sum piakhia ziahziah in ah. A hiang makaiten mipite deihna mun ah kizang kha lo. Mah in ah a piakhiaten kan hi ta, bang hiam cih leh na sum omna mun ah na lungsim om ding hi ta, hi ven maw. I sum omna mun ah neih val lam val a kipia lo i cihcih mah bang, i sumte a kikankan ciang, a thu ta phin hih CC te bang hi leh, CNF te bang hi leh, a 12 million teng uh mang mate. Hih dan in ah nang tampi tak na lilak khin ding na hi teh, bangzah takin ah i ei nuai uh tawlanzi pan a hong piangkhia hi ta leh mate, ei mi sungah corruption bangzah takin ah mukhia na hiam cih tawm nong hawm sawn thei lai ding hiam? Leitungah pen auditor cih om in ah, auditor a cihten bang sem hiam cih leh, sum le pai a kizang teng pen a pai nading mun ah a pai hiam? Tua kizang hi a cihte pen a thauhtha hoihtakin record a om hiam, accountant ten hoihtakin a kem hiam cih pen tua pen auditor ten sit hi. Ahi hang i telsiam leuleu ding khat a bel, hih bang galvai hun ah auditing cihte kizang khol lo ahih cianga, tua ciang hih bang hunte pen rough draft hih takah tua lamte pen galkapten zang hi, Tua lamte pen tua ten zang hi, tua lamte pen tua bang kizang hi. Tua in sum na ngah ung, tua in sum ngah kei ung. Tua in bawng ek tua zah lei thei hi, tua in tua bang din lei thei hi cih dan. Report a hiau ciang bek kipia thei in ah. Audit gina taktak bel haksa om in cin. A hiang tua i gen CNF te a leuleu bel. Tuni dong ciang amah CBCUSA kici hi in ah. Pastor bekbek zong a 200 dek phial a pha uh hi in ah. Pawlpi za val state 27 bang a kipawl CBCUSA hi in ah. Tuate in ah nasa taka million a dondon uh pen million 12 a ngah uh. Tua laka teng 5 bekbek CNF te khut sung tung in ah. Teng 115 te pen CHRO makaipa a kizang hi in ah. CHRO makai pen Bawi Lian Mang. Tua Bawi Lian Mang in ah report pia zo lo. Tua ciang a, Reverend Van Bik hi ngel in cin CBC tua laitak a GS pen. Tun tu laitak pen Ceu Lian Thang hi in ah, Doctor Ceu Lian Thang hi in ah, tua laitak Van Bik. Tua ciang Van Bik hun a hi in a yang piahtanang kihih ciang a, Ceu Lian Thang hun ahih ciang a tua pen mite in thei nuam in ah lem zo lo. Dallas a zong deihtak a close door ci in ah a vek a mi a 200 val bang a deihtak a va kikum uh supporter te ahi zong, makaite ahi zong, sum le pai thei ding kite ahi zong, pawlpi lam pan ahi zong, deihtak a mi gen lo sa kikum uh, buai peuhmah uh. Tua hang a tun tu laitak lian mah zong pen CNF sungah zong muanna ngah nawn lo banah a sum uh ngah zo nawn lo. In ah amau million tua sa tam zaw tua laitak a million 12 cih pen Kawl pau tawh zang leng lah. Teng 100 le teng 20 cih nai ve million 12 maw. Tua teng 100 le teng 20 cih mawk pen US a Finance Department te bangin a thei leh audit lian le CBCUSA bang a buai ding hi in ah. A yang a US leuleu ciang a church and state pen separation om leuleu ciang a pawlpi vai pen muanmawhna thusia mahmah om ahih liang kei leh finance and deihza audit thei tuan lo maw. Amah church and state, nainganzi vai le pawlpi vai om in. In ah tua tungtawnin sum le pai a ngah nawn lo ciang amau zong pen tu lam ciang bang ciang tung uh hiam cih leh propaganda hat zo. CNA te nong panpih hi, CNA te tawh kipawl, Dhaka khong a thu kikum, Susan Stevenson, Susanna Stevenson hiam maw? Kawlgam ah amah tanamat om lo ahih ciang maw, tanamat tanga kizang. Naypyidaw, US tanga Trump i sawlnu tua thawng tawh kikum ban ia. Tua khit ciang a hua Cox's Bazar a kicina Chittagong Hill pana Kawlgam pen nuai phei ziahziah ding cih thaw tuamtuam. Tua lamte pen a tamzaw a sum uh bei cianga a gen ding uh bei ina propaganda gen uh hi ve ua. A yang tua propaganda i cihte pen zong mailam ang piang maimai thei mah, piang, a piang thei lua. Ahi zong a lim a lam om lote pen propaganda maw. A thau a tha om lo. Lah ding support evidence, lah ding thu le la kina om lote pen propaganda maw. In tua ciang, tua lo, tua dan lian mah hi na, kipawlna khempeuh ah pen, sum pen, mihingte pen, pasalte dekdek pen, pasalte bek hi kei, numeite zong hi zuau cia. En tu pa, nu, mihing khempeuh cini sum mai-ah. Maw, sum mai-ah. Mihing khempeuh pen sum mai-ah. Sum mai-ah a pia khawngah ahi sensen a citak sensen ding pen tawm mahmah. Kitawm lo mahmah. Tun gentehna in ei Zomi sung khawngah zong pawlkhatte sum tampipi ngah ci, a thu a sum tampipi ngah na hianga a sayiana zong om dektak, om khol lo, a sum a la bei khin koi taka om cih bang a kithei lo tampi tak om maw. En tua pen om thei lua. En pasalte buai zaw bel sum le numei a kibuai baih maw. Sum le numei a kibuai baih. Numeite a pen sum le nik le puan ai diam. Thei khang en tua a tuamtuam hin cin. Ei haksatna le i buai dan tek om ci mai ni. Tua le ka pasalte pen a huampi na sum tawh numei tawh thu nei nuam. Pilta leng, pilta kei leng thu nei nuam. Tua piatna om thei mahmah tua hangah Zomite pen tua khi tengah kibuai thei. A yang ei kia hi tuan khang maw. Leitung bup mah hi lele. Tua in tua a om thei lua in ai zong tua lakah makai khat a i din khit nak le mite tang tawh kiding khawm ahih ciangah tua pen a fair thei pen a representative mi hihte a ding zong tang mi hih ding kisam. Hihte a ding zong tang mi hih ding kisam. Ei pen, tua takah Tedim a om ahih ciang Tedim te a ding tang mi bek ci hi lo. Zo suan Zo tate vei takpi leh tu laitaka hong panpih lo, hong langpangte nangen zong nidang khat ciang i pawlna hi thei i cianga maw. Tuate ding zong ngaihsunsa gamtat ding zong kisam. Ahi zong tua bang ngaihsun ding cih cianga a kisam tawh kidona khawng ei tawh kihawlkhiatna khawng zong a kisamte sep loh ding cihna bel i tuan lo maw. Ok. Nak gen lo leng a guh khawng kidawk kha leh a guh kidawk leng bel kisam kei maw tawh. A guh dawk a i gen hun zong om kha na ve, bang hiam cih leh khat veve a guh a dawk kei leh a kitel thei lo zong om kha i cianga maw. Kei bang, nong genna teng zong hoihsa mahmah. Zomi pasalte thu numei le sum a buai nuam pha deuh mate. Tua zong man mah e, a hiang leitung bup hi le numei le sum tawh a buai nuam pha deuh zong, pasalte mate. Hong kidawm mahmah un ci mate, a diakdiak in a makai a kong nei uh, kong muan kong suan teng uh, hong kidawm mahmah un, sum le numei tawh nong buai loh nading uh. Bek tham lo in a numeite pen ngian mia ngiat e mate. Zong zo ngiat e. Pasalte khong a deihdeihna vua zo a hiang. Numeite nong citah ci-in a mang pahpah ding hi sam lo maw, na pasal hihna uh, Zomi pasal na hihna uh hong suahkhia un mate, numeite thu bekbek ah hong puk pah sam lo ding, sum le pai ah zong puk pah sam lo ding, thuman thutak hong kan un ci mate. Ko bang ka kingaihsutsut uh ciang, bang hanga Zomi pasal teng hih zah taka kithutuak thei lo a leh maw, numeite bel kamtam mah ung e. Numeite maw, kamtam, mi gensiat hat, mi uiphan hat, pasal numeite, puansilh nikten deih lua. Ahi hang, pawl kitapna vai-ah numeite hangsang pasalte mah hong tamzaw. I gam sungah zong letnet kai hih zah hong tamna hang pen, ko numeite hang hi lo, pasalte hang hi cikciat ta e. Ka ngaihsutsut Ei, tuni hong nial nuam mawk ing ei tua pen. Tuni na hi taka. Thawng khat i hong thawngpi kei leh piang lo e, thawng lai ne ta lo ya hong ci dan. Zomi Women Power ten tuni no platform ahi sam hangin ah bang bai zong zin mangan hong sap ahi sam in kong nial lo phamawh in ah. Numei le pasal kikal ahi ciangin ah. Pasal daupai khat a om nak leh a nungah nupi om. Pasal nasem khial khat a om le zong a nungah nupi om. Gentehna nang bang Lai Siangtho na sim ngei leh. Ahab kici kumpipa pen Israel te kumpi hi in ah a sia mahmah khat ahi ve. Ahi hang ama siat sangah a sia zaw zi khat na nei cih ciat in ah. Tua zi in bang hi leh. Tua zi in bang hi leh. Israel te ngeina ahi vel, Israel te pen a gam uh zuak lo ahi. A gam uh zuak lo in ah a tat zawh loh ding ciang bang hi leh a nai thei pen a gam a luah ding namten tan ahi ve. Tua hanga Ruth zong tua bang kitan ahi ve maw. Ruth pen Boaz sanga a tan ding a nai zaw mah cianga nang na tat ding hi. Tua hi leh na tat kei ding leh kei lut thei pan hing, cia Boaz in Ruth kianga, a tan ding pa kianga va pai ahi ve. Ka gen nopna, gam a kizuak het lo pen Ahab in ah deih mahmah, an ne zo lo, gawng lawh kei, a sep ngam ve lo pen Jezebel in vaihawm ziau in ah a nei pen buk deng lum ziau. Tua hi cianga tua dana zite peipei pen leitungah mi kitam zaw men buaina nung khempeuh ah daupaina nungah numei om bangin buaina nungah zong numei om hi. Leitungah Adam puk theihna zong puk hi leh thei ding gige pen a zi na it mawk veve. Pasalte pen zi itna hangin a zong minam kipuk lawh thei lua. Adam zong na puk khin hi. Abraham zong tua bangmah in ah na na puk mawk hi. Tua hi ciangin ah tua bang a puk thei om tham inteh ei zong ko. Tua ciang pasalte daupai om le a zi, a nungah numei hoih om bangin ah pasalte takhial om le zong a nungah numei na om thei gige. Tua nong gen pen tu sun a ka ngaihsut teng ka lungsim na mu thei kha na hiam cih khat bang ka lungsim a om. Kei zong hi ngaihsunsun e, Ahab kumpipa a nuak mahmah zong ka heh suak. Kumpi na nuak cih limlim zong mate, pasalte pen hi pen a zi hanga nuak hi lo zaw hi le maw. Amah ngiat pen nuak meimai mawk ahi ve. La en lete an zong ne zo lo, mi neihsa a duh gawh, a leitang deih gawh mane. A manna tampi nei khin napi, leitang hi zah a hau napi na, amah na bawpi zang leitang a deih gawh mana nuak hi lai mate zezen sa mah. Tua pen nuak beubau an ne nuam lo, a zin va, a zin a cih cianga bang lungdam kei na, na bawp a sih khit cianga lungdam kei mawk mate hi. Kumpipa Ahab kana pasal gina lo ka sak bel om vet kei. Tua khit teh ka zakdah mahmah lai hi Ahab pen. Pasian mi teng galbawl sese lai e. Kamsang Elijah galbawl ei ka galpa ci ei, tua khit cianga Micaiah galbawl ei ka galpa na ci leuleu. Amah pen hi Ahab pen maw, a zi hang bek hi lo, amah ngiat in a Pasian thupha, Pasian kamsang taktakte na galbawl, na galbawl ci ciat ei cianga. Kei bang Zomi pasalte Lai Siangtho tam na sim loh luat man uh maw leh, hih zahtaka i buaina Zomi teng sungah hih cih khengkhangna, Ahab thu khawng deihtakin hong sim khengkhang leuteh, i gam sungah kipuah theih thak dan ding om lo, om lo ding hiam? I ziten zong a zenzen a hong thahsak ning a ci phial zonga, ei that kei o bek ci leh nuak meimai e, ama kumpi za tawh zong a deih leh a that thei kim lai. Tua khit teh khat om lai, pasalte mah hi, na pasalte mah hi tua maw, a zi zong hi mah, a hiang a zi in a kua teng zang hiam cih leh tua Naboth a thah nadinga, tua Naboth tawh a om makai teng hi sawnsawn lai de, a uliante, a makaite, a minam makai teng a na zang sese lai. Tua leh Naboth dana a leitang, a pu a pa leitang mi, hih kumpipa cin mai ni, Ahab a piak nop loh mana, Ahab in, Jezebel in a thahsak nading a zatte lakah pasalte hi sawnsawn lai e. Minam makai teng khawng mah hi lailai mate. Tuate khawng zang lailai in a, hih pasalte mahmah hi. Jezebel in bangzah takin a cita zongin amau makai ulian hi sam den. Bang hang thuman mipa gum lo hiam? Cih pen hih pasalte mawhna liansa mahmah ing e, Pu Suan Kim. Minam makai teng mah ei ve hi, i Naboth a that maw? Jezebel in a zat. Pasalte na kidop mahmah keu leh. Thuman mipa thah nadinga no hong kizang kha thei ei cianga, Lai Siangtho mahmah hong sim un ci hi zaw ei. Nute lam panin a khauh lua hia. Taisai mu si in piu pim ba mate. Khatvei hong gen phaleng. Amah pasalte pen zi it. Pasalte pen zi it hi na, ka zi ten, ka zi in, ka bang ten bang deih hiam cih pen a ngaihsunsun mi. Pasalte maw. A ngaihsutna uh pen a zi tawh ama nasepna ciang mu. Numeite pen hong hoih leuteh la gamlapi van. Hong sia leuteh la gamlapi van. Dena Jezebel bang. Ahab tang thei kei lo. Elijah that dinga kiging seu ei ve. Zing ciang maw, na nuntak laitak leh a ci hi ziau e. A pasal zong na dong man peuhmah lo. Tua hi ciah tua banga numei gilo zong Zomi sungah om thei lua. Inn sungah, tua maninah inn sungah nupite hong nop leh tua inn pen kihawh thei a. Inn sungah nupi, a pasal in hong ngaih zenzen, a nupi in hong deih vet kei leh niangtui zong na om lo ding, tuisa bek zong na om lo ding, tutnate zong puan na dim ding. Tua hanginah mi hoih, pasal hoih khat i a nungah numei pen a hei den khat om a, pasal ginalo khat zong a nungah numei pen a hei den mah, ahih kei leh a panpih den mah om hi. Tua ciangah khat veivei pasal pen picin kul mahmah hi napi in, zite tungah pasal pen picing thei lo. Tua hangah ei pat tawm hi lo ka ci si. Adam in a zi nek masak gige, a na nek vuaivuai pen zi itte, tua ciang ko pen, ko pasalte pen zite suan le khakte mah na hi veve. Abraham zong Pasian in zi khat bek nei ding cih thei gegu. Kamciam khawng pen ming si le sa tawh na bawl inah, a zi in, ke ka nasemnu tawh hi kha ni, ken la ni nei nawn lo nga a cih ciangah va lum pah vuaivuai kei, zi itte hi cih khat tua pen na tel nak leh buaina pen nupite pan kipan zel zaw ai aw. Ong ke, tuni bel nuam ei, Pu Suan Kim tawh mate. Tua na gen ciang kong gen nop tha suak leuleu e, bang hiam cih leh kei numei lam kei cianga maw, ken bel bangbang hi ta leh Pasian in zong Adam mah a bawl phai, a bawl masa hi ciangin a pasalte thu thu a gam zong a nu a kimakaih. Tun gentehna in mah Jezebel kiang mah tung kik leuleu le hang. Hih kamsangpa Elijah, Baal kamsang teng khempeuh that zo napi in Jezebel in ah zing ciang si ni cei cih pen lau cih taka lau, hih numei khat lau cih taka lau in ah va tai in ah va bu liang mate. In ah bangzah taka lau kik zezen hiam cih leh hih kamsangpa pen si nuam zezen, Topa aw, hun sak phot dua in, ka minam le nang a dingin huai ham lo mahmah kha in, ka nuntakna ong la ta in ci-in ah Pasian kiangah thu na ngen e. Hih ka gen nopna ah Jezebel in bangzah takin a chingchauh ta zongin ah, a man den in ah, A den a, a zan ni in ah Baal kamsangte a hih zo ve leh mate, Pasian muang a Baal kamsangte a hih zo, a that zo mangpa. De tun Jezebel numei khat lau a, a hi ci om pen bang hang in ah a tai ma in ah, Jezebel kiang pan a tai ma in ah Pasian kiang a thu na ngen masa lo hiam? Gimin bah in a vantung miten bang amah bang an na pia kei maw? Kei ngaihsutna ah Elijah in ah a zan ni a a zosak thei Pasian mate, tua na muang nawn lo in ah, a Jezebel numei khat a nal hi zah taka a lau pen ama gitna lohna le Pasian tawh connection zan ni a hoih khin mahmah napi in ah, tuni a connection a hoih loh man a lau cih taka zi numei lau lo khawng en le hang connection a Pasian tawh a hoih phat loh man na hi mawk in ah, pasalte mah thupi hi uh te mate, kumpipipi nuak pengpang tawh lum pengpang cih khawng mate, makai khat i hih la zong nuak ding hi lo, piatpiat tata gen ngam ding. I Ahab pen nuak pengpang, a zi pen kumpipa in la lau, kamsang Pasian mipa hing cih, Elijah in zong lau cih taka lau. Tun zong i Zomi sungah hih banga i cih neinaina pen a pasalte mahmah, numeite nong lau luat man uh maw, a ko numeite gilo lo mahmah maw, dawi bang kei liang maw cih khat maw, lungsim a mi a bang le bang le, no pasalte ong kiho un la Pasian tawh connection na hoih nak uh le bel i gam bel vit a sa ding hi ziau in ah, lamen i ngei Pu Suan Kim, kei bel tua dan ci ni e. Tua hi in ah, amah Pasian aw a za ngiat, galzawhna zong a nei dikdek khin, anxiety, depression nangin a ngah lawh liang, bang ci leh Baal kamsangte pen tam kithat lua i ciang a. Mihing mah na hi veve, Pasian aw a za ngeungeu Elijah, mihing mah na hi veve ahih ciang a, a zing ciang numei khat lau a taina in bang gen hiam cih leh, leitungah aw, Adam a na puk mah bangin ah, Adam suan khakte pen a kipuk thei, a kikhial thei mawk ve maw? Kitelsiam leng, cillum tawh valh leng a piangpiang thei ve maw cih khat pen tua pen mu semsem kai ve. Hi in ah tua hi in ah, bangbang ahi zongin ah, Zogam kilam theih nadingin ah, 1953 a thupiang pan a Zomi movement pen nisuahna lam ang kipan. Nitumna lam ahih leh bel, 1946 Mizo Union a cih limlim uh pan ang paito in ah, tua pai ciatciat hi in ah, nitumna lam a ten tampi tak sihna na tuak uh ahi ve. Aizawl bombing khawng na sa lua hi ven, tampi tak sihna tuak uh. Tua tawh ang kilamvang lak uh ciang, tu in ah Mizoram cih dong ciang hi in ah, mi a tam luat loh hang, Zo suan Zo tate khempeuh kua behkep kua phung ci om lo a vek a, mi teng 10 val om in, tua ten suakta tak a pilna zong uh in tua bek kidem thei uh, tua pen a hun khat lai thuakna uh ahi ve. Tun Khalkhate zong tuma kum 50 kim lai in ah, 1970 cih khawng a, leisung Khalkha khuasungah leisung toleng Tedim lamte om hi a cih bang vua. Tua za tua hun laitak a ang thuak lah mahmah uh pen Zomi a pom phadeuh te hi ve. Tun tua teng tawh a thuak uh pen ang hanciam, ang hanciam tun khut tung lum le dong bang lele maw. Tun en amau nawngkai sa ta, bang hang hiam cih leh Min Aung Hlaing zong a panpih amau mah. Min Aung Hlaing a langpangte a panpih amau mah. Zogam Tonzang khawngah thau tawh video zaihzen a a kaplum zong amau mah. Aizawl khawngah, Champhai khawngah bengteng va zuak a a kiman zong amau mah. Tonzang kimah mi teng hawlkhia a, a zet panpih zaw deuh teng thum tua zah le ding a cite zong amau mah. Tua ciang themcik amah na peuhpeuh pen thuak kisam mate, tua ciangah lei le ha zong kipet kici mate khangluiten. Hi in ah haksatna bel om lo hi lo. Ahi zong i lungduai a, i kalsuan theih a, i pan nading munah i pan theih ding kisam. A hang in ah Joshua tungah na sik na ciangciang ci-in maw, na ihmumu inla tua khit ciangin ah na gam hong piang ding hi ci hi leh bel tua kipiang ding hi in ah, ahi hangah Israel ten a lut nading vua Jordan tui kan kul ahi ve. Sehnel gam ciatciat ah a pai theih nading bekbek zong pen San Tuipi mah zong a kan a kul ahi ve. Hih takah ding ngeingai lo, ken ka vantung mi teng sawl ning in a langkhat puak ning cih hi tuan lo. Tua ahih manin ah i sik a kul hi. I mun i neihsate i pan a kul hi cih pen tua pen i hih theih ciat kisam. Nupite in tunin a hih theih zah zong pang ahih ciangin nupite in tua bangin kiko ahih manin ah nupite kiko kei leh suangte zong kiko kha thei. Singkungte zong kiko kha thei. Tulaitakin sing le suangte nangen zong gam sungah haksa sa mahmah. A hangin a pai lo dingte, a aw za ngei lote aw za aw i ciang vua a bil un na sa e maw. Tun tua hangin ah Zogamah nidanga Zosuan Zotate nuamsa taka a omna munah tulaitakin ah teng ngam lo, om ngam lo, inn khawng gal et, ka inn uh na dam hiam maw? Galte om hiam maw? Ei, a Laiholte om maw? Thangsuan Mung om maw? Tua banga inn peuh gal et hiauhiau kei, tua pen bang hang? I mun i mual i cin ngam loh man khat. I minam sungah naingan yi muh dan kibang lo. I et dan kibang lo. Dena i gen, tawlan yi tulaitaka 21, tulaitaka 21st century a tawlan yi tamate le 88 tawlan yi tamate kibang lo. 88 ate tun politic a lut in ah on the table, sabuai tungah kiho ding lunggulh ahi ve ua. Kikap khawl ni, mipi tamsi lua hi. A iang tulaitakin mipi tamsi i cih nangen zong record a iah 10,000 khawng bek si ahi ve Kawlgam ah maw. Syria ah tunah suahtakna taktak a ngau zong hi nai lo. US in ah sanction ci-in ah sipuai hi takah economic sanction, ko tawh sum le pai kibawl khawm thei lo ding, ko tawh kizom lo ding cihte pen sipuai sanction kici in ah. Tua sanction bekbek kha hong ta ding a cih theihna pen tua dinga Syria mipi teng nga val si ahi ve maw. Teng guk bang si ahi ve. Tua hi in ah Kawlgam ah bel tua tawh teh leng 10,000, record ah 10,000 khawng hi pan in ah galkapte tam kisiasak mahmah in ah a tawm pen 20,000, 30,000 zong si kha mai thei inteh, a kimanman tawh bang tawh. Ahi zong tua pen record gina om lo ahih cianga tua hi in Syria tawh teh ding le bangmah gen tham nai lo. Kawlpau zang ding le mapio salau mahi den kei lai ve Kawlgam ah pen maw. Tua hi hanga democracy cih pen tam man lo mahmah i cia, tua mana tulaitaka a teppi democracy a dinga tawlan yi tamate le 88 lai-a a teppi tawlan yi tamate i stand a dinna uh kibang lo. Tua hi in ah tulaitaka ten zawh dong do ding ci. 88 a ten hi lo, sabuai ah ci. Thongkia mite khempeuh suakta ding, Aung San Suu Kyi suakta ding, a tekta le suakta ding. Tua ken kido nawn lo ding in ah federal democracy lamah pai ding hi hang ci ahi ve ua. Tua hanga tua Irrawaddy khawnga va kimuh kei teu tua hi lele maw. In tua in i gen nopna ute naute, themcik i ngaihsut kibang lo pen gal hi zenzen lo maw. Tawlan yi a pa lo tah cia gal na sak khak uh lei lo. Tua mah bang tawlan yi a pa tah cia Zomi mudah na sak khak uh lei zong hi tuan lo. In tua pen tawlan yi lut peuhpeuh Zomi mudah hi peuhmah lo. Tui hel lo cih zong kammal pen man lo kei napi in hi hanga khatna Chin hong kicih leh va kah ding hi tuan lo. Aw, no Chin hong ci mawk veu te mawte. Ko bel kici nawn kei ve ung in, a hiang Chin na cih pen ko mau kai ve vua kici thei lua. A hiang ko Chin na kici ngei peuhmah lo cih ding hi mai. Tun America tua mana tun ZBCA hi cih ciang CBCA hong cih lopi American ten maw. A hang in ah hi takah dignity, mihing hihna le human right pen hi takah a kum 100 lo ma, a kum 200 lo ma kizahtak khin ahih cianga. Tua hanga hi takah pen Zomi Baptist Convention, Zomi Baptist Churches a kici kei ciang amau tuang ci pah hi. Kawlgam ah bel mino Chin poh dui hong kici nuam lai zaw veve tantan. Cuno Zomi ci tantan mino Chin poh dui hong kici nuam lai veve. Tua ciang tua pen Kawlgam ah hi le bel mihihna zahtakna om lo maw. Tua hanga Depayin khawnga bom khiatte cih khawng zong tawlan yi tamaten zong sang tuamtuam a zu nei a dawn hun om mah inteh. A giah a bom a thawng hun om mah teh, bukphil khawng a zong CNF ten bom va thawng kei kha thei mah inteh. Tuikhiang khawng a zong RC biakinn khawng a zu dawn thaikap in om kha thei mah inteh. Hi ta leh naupangte khawng bom a kikhiat taktak a sangkah laipi khawng a thuak ciang kua in zong va thuak zo tuan maw, mipi in zong nasa. A hiang tua a thuak zo lote mah zong, den a gen, Kumiaite khawng e, Kumin Kunaite khawng e, bang ngaihsun uh hia tun? I sih mang sang Russia le Sen khut nuai a democracy om ding hiam? Tua ahih manin kiho kul hi mawk lo hiam? 2008 sang a hoih zaw deuh, thengcik a hoih zaw deuh democracy tabaw hi leh a ci uh ahi ve ua. Ci khat tua khawng mu thei leng tua level tu laitak a kikap lunglung kul lo hi aw. Hi zong tua na gen pen hoih sa mahmah a tung lai. Hi nuai u tawh lai hi a pauhsah ci hong kipat tung lai mate. Ei zong kizo nuam lo mahmah e, galkap kumpi hoih kisa het lo, kizawh nop cih taka zo nuam, i ngaihsut dan in ah kum khat sungin ah a zo ding kisa bangmah ciang kitung lo, kum nih, tun kum thum bang hi, i vekin ah sangte bangah hong, galkap kumpi in ah bom hong khiatsuk ciangin ah na kisa mahmah i cih dan ding la om lo mate. In ah hih dan in ah i Zogamte ah zong sang kah teitei lehang hong khiat takpi uh leh ei teng mah in thuak ngel lel ding a, i gam la hong kilamdang pah lo ding a, i vekin i sih sangin ah bang le bang le kiho theih mah kul hi lo ahi hiam ci a, a ngaihsun lam pawl mah hi ngei maw? Kei zong in ah ei a tawlai hi lamte zong e le i hoih tuan hiam mate, Tuitum khawng ahi leh tun Tuitum biakinn bang hi leh kei bang, ka theih masak penpen na bang hi leh ko Tonzang ah om kai ciang va pai in ah Tuitum ah, nisuh nipi ni ciang mate, va pai in ah Tuitum biakinn pen mual tungah zong om in ah nisuh kungte tawh hoih taka ka nu ka pa tawh va pai in ah ka kikhop uh pen ka mitkha om den maw tua, ka neu ka mangmawh mahmah lai, ka mangngilh theih mahmah lo, ka neu mahmah lai. Tun tua mun san ah nuam taka kikhawm thei nawn lo cih pen tawlai hi lam pan zong tampi tak mah kikhial khin hi lo i hiam? Hih dan ni a nua sangin i biak Pasian zong nuam taka i phat theih nawn loh zezen dinmun ah bang hangin i gamte hih zahtakin kisia hiam? Mate i leitang in hong thuak nawn lo ding, hong thuak zo nawn lo ding hi ei ni khat ni ciang. In ah Ngalin Caw bang kei bang ka ngaihsut ciang Manli Sagaing Taih Hua tengah Ngalin Caw om, Chin Pi Ne Tonzang ah ei le om veve ahi maw? I leitang tungah i tatsiat luat leh khatvei ciang i leitang in hong thuak zo lo ding ahi. I biakinnte, ei le ei unau sanggam beh le phute tungah khat le khat i kitatsiat luat leh na khempeuh Pasian bawlsa hiam, na khempeuh Pasian nasem hiam? Tuate, dena Pu Suan Kim in hong gen mah bang, nupite hong kiko kei leng suangte hong kiko lel ding mate. A dang teng khawl phial le zong leitang in thu hong gen ding a, tua leitangte in ah hong khoh nawn loh ciangin nang zong a peng ding kisa tuan ken maw? Tu laisan takin bangzah takin lian kisa in thau tawi in ah lian na kisa phial zongin ah Tonzang uk khe, Tonzang khuasung khempeuh ka uk hi, Tonzang myone khempeuh ka uk hi, Tedim, Zomi khempeuh ka uk hi i ci ta zongin ah itna nong masuan loh vua, Zomi khat sisan naisan a a luan ding khawng pammaih sa lo na ci zek nong sak kei leh khatvei ciang nang innkuan sungah zong hong tung thei lo ding hi ci-in amah khan ngam tuan na hiam maw? Tua gen beh nuam hang in ah, tua leh Kawlgam thu lamah zong na lut kik pian toto le hang mate, tampi zong gen khin sam hang in ah, dena khat in ah na thugen uh, a thukawng hei dektak uh te ci-in ah, a thukawng hei dektak tawh kibang in ah hiang hei tuan lo mate, Zo ka gen nopna vua pasal le numei pen a kithuak khawmkhawm veve e maw? Pasalte a hoih kei le zong numeite in thuak kha, numeite in a hoih kei le zong pasalte in thuak kha. Hih bang dinmun ah i om laisan taka nu le pa kitawngtawng leng kuate hehpih huai pen hiam cih leh i tate hi ei mate, a hehpih huai pen inn sungah i tate, Zogam sungah ei hoih takin ah, a nu a pa teng i kitottotna lamin i tate hehpih huai mahmah khin ta a, a nu le pate thu khatin i luan theih nawn lo manin ah i ta khangno lai tangval laite nu le pa tha khek dingte in khek thei nawn lo in ah gam sungte a nuntaknate sisan naisan tampi tak na luang khin, na luang khin ta hi mate. Khat le khat kitelsiam a, khat le khat i kiniamkhiat a, khat le khat i kitawsawn thei ding deih man hi ei. A pialkhia gawp bel hi kei ung ei cih mate. Idea Pu Suan Kim, khatvei ciang bel, hih thu teng tawlai hih khong veng mang le mate. Ko zong human right khong zong ong gen nuam mai e maw, a hiang tu ta dih bel human right gen nai dan hi mate. Zomite i right khong gen zaw leng hoih zaw mate, human right sangin ah. Human right khong tampipi gen leng maw, Zomi pasalte a lungkim lo uh ei ciang a, tua hang a tu laitak pen pasalte thupi lua ei ciang ken bel human right khong gen nuam dihdih lo ding. Maw. Ken gen nuam ing. Human right pen ken gen nuam ing. A hang in ah, veivei Zomite in ah numei pen mi lo dan a hih sawm e. Ken tua pen hoih sa lo. Ei Zomite pen i ngeina i lui khat pen maw, tapa bang nei kei leh inn lam bang a kiciahsak cih bang khawng e. Hi lua. Tapa neih ciang bek mi hi lo e. Numei ahi a pasal ahi zong a nu sung pan a suah lim ai kei le a gil sungah a kipai lim a pen mi hi khin. Tua pen mi ahi nungsang mi hi ta. Tua hi na, ahi zong tua bang i cih ciang i zite cihcih ta demdem ding cihna hi peuhmah lo. Hoih i sakte aw va ci ding, hoih i sak lohte zong kikum dingin sel hun om ding, kikahsak hun bang om liang ding. Bang le lei le ha zong kipet kha hi ven. Ahi zong numeite pen mihing za ah za pom ding. Ei Zomite ka kipasal sak in a, numei san, sabuai ah an na huan, men na thuk ci mawk, kisai vet lo. Numei pil zong om, pasal hai zong tampi om. Ka cia tawh pen a mi tung kinga. Numei le pasal hihna tawh kisai lo. Tun tu lam diak ciang bang numeite bang lai sim zaw ciang a buai ngah tam zaw lai. Tua ciang tua le pasalte sang thu mu zaw hi pai ve. In ka gen omna, ken bel numeite right cia a gen nom kei hi lo ne hang, Zomi sunga numei pen kitual niam saksa, Muslimte tawh kibangsa khat veivei ka muh dan maw, tua hanga hoih ka sak lohna. Tua le pawlkhatte leuleu in la zi lel lo leuleu, zi lel luat zong kisam peuhmah lo. Tua khat hoih ka sak lohna tua a nia gen khawm hi ngei. Ina tua den a i gen Kawlgam na gen ciang a te zong zom vet leng. Zomite in tu laitaka kitel lah mahmah pen bang hiam cih leh, Kawl Min Aung Hlaing a do lo peuhpeuh Min Aung Hlaing tawh kipawlsa. Dena hong gen kik leng, 88 a, 88 a, 87 a pen Ne Win in a dok kik leng in a, Kawlgam pen aana kiteng thapai ve, gentehna-in 58 pawl ah zong aana kiteng ahi ve. Ne Win in a aana va teng ding U Nu kiangah va pai. Aana teng ding ci hi. U Nu in a, ei lawm, aana teng sawm mawk cin, aana teng ding veve, aana teng ci kei ni. Aana luai ci ni ci a, aana luai, tua ciang aana teng a ki-record lo bek ahi ve. Aana teng mah ahi ve. Aana teng thapai. Tua mah banga 60 kuma kiteel, Phasapala zong pen na cian kuai. Tua tenga Phasapala, Time tawh, Tanshin tawh, tuate gel om. Kidem. Mipi zakna Ne Win panpih lamten zo ding tawh kibang. Kiteel ciang pen Ne Win panpih lo lamten zo. Aana teng, 62 aana teng. Tua banga hong makaih toh pen, 74 cianga pen, aana bup tawh ukcip sangin ah Myanmar ni, Myanmar han socialist sanit zang ni cin tua tong tawh constitution hong bawl uh. Hong paito in ah 87 cianga pen sum khempeuh hong sisak kawp ahi ve maw. Tua mana sang naupang sangkahte piak na diakdiak e. A sum zon kete uh sangkah nading tuition fee ding teng a sih cianga mi khempeuh na lua. Sandah kipiah ziahziah. Tua ciang 88 pen sandah piah nasia mahmah. Nasia lua ahih cianga tua mana Ne Win in thuak zo nawn lo. Seng Win hia, kua hia maw khat in kipan. Thuak zo lo. Doctor Maung Maung kipan. Thuak zo lo. Saw Maung kipan. Tua bang teng tawh Saw Maung in aana teng to leuleu. Ahi hanga man aana teng hanga kiteel ni na, transition bawl ni, mipi deihdeih tungah hong ap ding hi ung cin tua bangma kiteelna hong bawlpih, 90 kum a kiteel cianga, tua dena i gen, i Pu Thang Lian Pau te khawng zong na kuang na lui uh, i Pu Cin Sian Thang te khawng ahi zong ena, tua cianga tua bang mite, mate mi luite na kuang na lui tek uh, Aung San Suu Kyi in gina taka zo. Aana kipia lo. Saw Maung in piak sawm, ahi hanga Saw Maung pen piak sawm lo takpi a cia a nuai a pen Than Shwe in loh cianin Saw Maung pen mihai hong suak in a, koi taka a tuna banna kithei lo a si. Tua tawh Than Shwe in aana hong teng toto. Tua lai-a tawlanyi tamaten, tu laitaka tawlanyi tamate sep bangin a sem hiam? Sem dek suai lo. Tua leh, tu laitaka tawlanyi tamate sep dan le 88 a tawlanyi tamate sep dan kibang lo ahih manin, tua 88 a om lai tawlanyi tamate in, tu laitaka tawlanyi tamate sep bang a sep loh manin, Ko Mya Ee te, Ko Men Ko Naing te na, tu laitak tawlanyi tamate a langdo a SAC tawh kipawl maw? Hi tuan lo. Tun Ta'ang ten zong galdo khawl. A munte uh, Muko te khawng zong ap kik ding maw, ap kik lo ding, tua bel ken zong thei lian keng, ap kik kha thei mai takin teh. Kukan ten zong gal do khawl. Lashu ap kik khin. Wa ten gal a do a do lo. Danu in gal a do a do lo. Gal zong tawlanyi tamate zong va do tuan lo. Naga in zong gal va do lo. Tawlanyi tamate zong va do tuan lo. Tua le, tuate le, en bang cih thei tuan. Bangmah ci lo. Zomi cianga, ei teng Zomite hai luai cianga, tawlanyi a pa lo peuhpeuh SAC tabeh sa. Tua bang SAC tabeh ci dingin tuat le teh, Kawlgam ah SAC tabeh gina taktak a lian penpen Saw Chit Tu. Tua na ngen zong pusuak kilai, tu na mah le mah Karen National Army phuan hi lo maw? Leitungah scam center thupi penpen KK Park le Sui Koko ah nasa taka scam hi aih cianga, daupai kisa lo le cianga, Min Aung Hlaing sum piak lo ha man cin lua, buai vet lo. US bekbek a sum bei zong billion 5 bang phata tun. US gam mite sum bei bekbek. Senten billion tampi tua taka bei. Tua Saw Chit Tu. Kawlgam Min Aung Hlaing te khut nuai a thukimpi khat tun a khawl. Tua in tua banga ut banga gamta. Tua le u le naute, SAC do lo khempeuh, tawlanyi te tat bangbang a ta lo khempeuh mawhmat ding hi leng, Kukante zong mawhmat hong kul ta, Ta'angte zong mawhmat kul ta, Wate zong mawhmat kul ta, Saw Chit Tu te zong mawhmat kul ta, DKBA luite maw? A mawhmat ding tam lo, Danute, tua le Nagate. 88 huna tawlanyi tamate kudai dong ciang mawhmat kul ta hi cih khat tua tel thei leng siang lel in teh. I gengen hang khat veivei ciang a tel thei lo hiam thei lo maw? A bilua kengkol kikhen hiam cih la bang phawk zawzen ing. I gengen hang a tel nuam lo kinei maw, a tel thei ngiat lo cih khat maw? Ei mite pasalte pen pasal ka cihsa ka cih cina gen napi in hi mah veo cih cina pen um nuam lo lele amau maw? Um nuam lo hi lele, um a, um lo ci pongmawk. I up loh phamawh hun ta mate, upama tampi tak tawh Pu Suan Kim in a hong siampiak khin. Ina, dena Pu Suan Kim in bel numeite kilaptoh ding hong gen ina hi lua pasalte na, kong thum nop vua bel nupite, Zomi numeite zong mate, hong it bawl, nong pattah bawl uh nakpi takin lungdam hi. Tua gam makaiten mate hong no leltak hong ci het lo ina nupite mun nong piak uh lungdam. Ina kong thumna uh zong hong ngaihsak unla pasalte hong kiniamkiat ina i gam sung Zomite hong humbit zo lai un ci mate. Ina khat veivei ciang pasalte pen, numeite thu pen a ut uh ciang mang ina ut loh ciang mang lo e. Amau lungsim tak kituah le bek mang sese e maw? Bang hiam cih leh i pu Abraham te khawng zong a zi Sarah ina, ei, kei tawh hi nei thei nawn lo ding, pai un, na nasem nu tawh hi zaw inteh cih ciang, a ut lamsang tawh kituak ei cia vitsa pai pah e. Amau ut lamsang hi leh te nawh pai mahmah e maw pasalte. Ina tua zong na ut lamsang uh hong hi hen la, pasal teng khempeuh nong kiho theih nading uh mate. Tua kong gen uh pen, numeiten kong gen uh pasalte na ut lam uh ahih theih nadingin thungetna hong phawk ung ci maw? Sempi lel dia. Ut lamsang pen man nopsa mahmah pasalten. Tua dan mah hi mai mate. Yang ut loh lamsang bel nial tantan veve sam e, Lai Siangtho sungah zong maw. Ina nial tantan. Yang a ut lamsang uh le bel Pasian dong nawn lo e khe ci pah lianlian sam ina. Ina tua nu zite nupite kong thumna uh zong na ut lamsang uh le na lungsimte uh tawh hong kituak hen la, hih danin kiphasak gawp thei nawn kei vaw, ka Zomipih teng tavai mang ta ina, inn le lo ah zong kuamah om thei nawn kei ina, pasal teng kiniamkhiat ta nung ei, kiho ta nung ei nong cih khak ding uh, lametna tawh pulak hi ung ei. I gen nop bang tamsim daudau lailai zezen ina mate. Tua le hih bang ina, i om bialbual kawmkal ah nang mipi khat dingin kingaihsun le teh koici dan ina gamta le teh hoih na sa pen a maw? Nang hilh, nang mipi dinmun mate, mipi khat hi le teh nang koici dan ina, tu hih ci bialbual aih teh mate, mipi khat hi le teh nang koici dan ina gamta le teh hoih dingin na um pen hiam? Tu laitak lian na cih takin kei zong mipi lian mah hing. Tua online khawngah no nong sap uh ciang vua, chief guest pang khat a kong pau kei hangin ZRA zong ken makai hi lo. Tua ciang mipi mah hi lian ing. Tua ciang mipi khat ka hihna tawh နိုင်ငံရေးအရ kei bang hi leh NLD khawng zong ken hoih a sa. Kawlgam ki-ukna hoih a sa. Bang dinga minam vai hong lut zenzen ka hiam cih leh CNF te i နိုင်ငံရေး paidan, Zomite i နိုင်ငံရေး paidan ka et cianga i minam pen i hun kei leh tun Lusei gamah ralte a minampi hihna a bei ai ve. Paihte, Marte minampi hihna bei. Tua lo Lakher le Lai pawl bangin bel amau themcik identity ci ding maw, amau i distinction, amau mituam hihna a kem uh hi a maw. Eastern ah tua lian pen a piang ding ahi ve. Eastern ah. Tua pen tun Zomi le Laiholh le Falam kidem hi na tawntunga tua kidem pen hun beisa pen Falam a lai pen eh ciangcia Falam pau zong kizang. Tua banah Falam tungah siahtung siahphei kikai ahi ve. To kikai gige ahi cianga tua hanga Falam pau zong kizang hi in. Tun khalkhaten ko hun hi a ci nuam hi na maw. Tua pen tu zawh kum 20 kum 30 ciang Zomiten i hihna i ding ding hiam, i panpih ding hiam, tun pang kei leng bang hun ciang pang ding hiam cih kei bang mipi ka hihna tawh tua hanga minam vai pen ken thupi sa zaw. တော်လှန်ရေး, NLD supporter khat hihna tawh NLD တော်လှန်ရေး lut ding hi lele, kena kei bang hi leh mi thupi, Kawlgam a thupi ka sak lel. U Ko Ni bang thupi sa kai ve, 2017 a kithat. Aung San Suu Kyi nangin zong a hana va pai lo ai ve. နိုင်ငံရေး ah aman zong pen Aung San Suu Kyi zong zaza a panpih lua hi lo. Ahi hanga amah pen Indian khat ahihna tawh, amah pen namdang khat ahihna tawh Kawlpau pau ahi hangin ah Kawlgam i democracy i ai leh Kawlgam Aung San Suu Kyi a deih khit kei zonga hoihsa panpih. Tua bangmah ama sihna dong ciang zong Aung San Suu Kyi ngen zong va gal het lo. I nam om ai ve. I nam a lam thei namte i pansiam ding kisam. Tulaitakin ah Kawlgam pen kikhel ding na sak pak uh leh kikhel pak lo. Kikhel leh crisis tuamtuam om, anarchism a om thei lua. Taliban bang pen anarchism, central government gina a om zawh loh cianga siatna tampi piang. Tua mah bang Yemen cih khawng ahi zong, then again Syria, Syria zong pen Assad in hon khat makaih, Free Syria, Syria ten hon khat makaih ci bang, Kurd minam ten, Kurdistan ten hon khat makaih ci bang, amau munmun kimakaih in, tua ciang a kinawk, na kim deuh kinawk in kithat in. Tua bang teng tawh mi pen teng nga teng guk a si hi na. Kawlgam zong pen tua a kimanawh pan hi zaw lai. Tun Min Aung Hlaing ten a galvan neih teng uh, J20 a neih sunsun te uh, Sukhoi 30 a neih sunsun te uh tawh a banban a bom hong khiatkhiat, pawng zanga te khia zel, a bangte khia zel, drone tawh nuai zel. Tu dong Bhamo bang buai mahmah lai. Bang hiam cih leh mipite kua teng sik behbeh ding tua hi zel. A hangin ah tua lai hite zong a hat lua nei sam lua hi cianga mipite inn hoih teng, biakinn teng mah, sang teng mah hong zang ding uh. A Min Aung Hlaing te zong tua bangmah khuasung khat hong pan ding uh cianga pen koitak college hoih pen, koitak sang hoih pen mah tua mah hong zang ding uh. International law cih tuamtuamte kizui lo. Tua hun ciang pen mipi in kithuak e maw. Tua hanga Kaya banga pen khetawng khuttawng tam lua. Kaya, Yakhai kawmah khuttawng khetawng tam lua. A sisa bel Yakhaite bang le a sisa pen nak tam lua, a 10,000 mahmah si ding uh amau zong. Tua zah a thuak dikdik veve uh cih khat tua. Tungtawna en thei leng tua le ute naute, i lungngaih mahmah ding kisam ngaungau hi cih gen nuam ngaungau ing. Hi mah ei mate, pawlkhatte a khut a khe uh tawng koi a lak kik theih lai hi lo. A diakdiak in ah ei Zomite tawm mahmah, kici tawm mahmah mate. Zomi kici pen Kawlgam i bangzah percent lian hiam tel khang mate. Tawm cih takah tawm laite khut tawng khe tawng 1% khawng bek hi. 1% khawng bek hi lel mah ding mate. Hihte khut tawng khe tawng in ah om le hang tun zong kitawm nawn lo mate. Kitawm nawn ta lo mate. Tua lai nam a ding in ah Pawlkhatte Kawlgam suahtak nading ci ding, pawlkhatte i nam a ding cin. A hiang hih khut tawng khe tawngte hih buaina hong beng hangin ah, kilak kik thei ding hi nawn lo a khutte uh mate, tawng khin ta, khete uh tawng khin ta. Hih dan i tuah ma in ah ei le ei kikakuai siamin, kikhapa siamin hi lel le hang. I galte, CNF te paikhiasak lel in ah ei sung teng hoihtakin kiho lel le hang. Bang a siatna om a hiam, hong kingaihsun pha mahmah un mate, na lo mahmah ta hi hang cih. Hin cin, hih tenga zong comment te tuamtuam te zong Sia Kim Pu thu hong gengen lai o a ci tawh bang tawh mate. I hun bel hong bang khat kei to ta na, tuni bel a ci taktak leng bel an pham khong tampi tak kai khawm nuam. A hiang khat veivei cianga sum le pai sanga maw, hih dana thute manpha sa zaw mai e maw. Itnate thu, thute manpha sa. Sum le pai in a sep theih hon khat om. A hiang sum le pai sep theih lohna munte ah itna kisam mahmah hi ei maw. Itna kisam mahmah, lainatna, khat le khat kihehpihnate kisam ahih manin ah tuni in ah ko kong gen ngaungau, kong gen gen uh mate, ki-it in kilem peuh le hang. A kua CNF te kisam se ahi hiam? CNF te pangbel in ah i Zomi i mipi teng i thatthat leh tua pen Pasian awi a kai mah ding hiam? Sia Kim Pu kiangah kong dot nop khat, tun nang Zomi a dingah deihtakin ah hangsan takin na hun zong hong pia cei mate. In ah lam khat pan hi leh nang pen Seven Day ah tua khit teh Pasian nasem khat zong na hihna tawh hih bangin ah minam a ding na gen ciang pawlkhatte kisuang uh mate, nang le Pasian mai-ah minam a ding na dinkipna hangin na kha Pasian mai-ah na kisuang a, ahih kei leh hih nasep pen Pasian na ka sepna mah hi ei cin na kha in yu a mate, tua khat hong dawng thei lai dia. Pawlkhat Pasian nasem tampi takin ah minam na sem ngam lo, genkhia ngam lo mate. A hiang nang na le pastor la hi cin minam a ding lah hih zah taka nong genkhiatnate ah Pasian le nang kikal ah bang zah takin na lungsim siangtho hiam cih maw, nong hawmkhia thei ding hia? Na, pawlpi kem pastor hi keng cih gen nong masa ngei maw? Ka nau tun kipanin kei bel pastor hi lo in ah, kei bel lei lam pan bel a active lamte maw, en Pasian thu lam sang a wok a active lamte hing. Tua lo, tua bang a lunghimawh ten na ngaihsun leute. Mosi in ah a mite it maw it lo? Joshua le Caleb in ah a mite it maw it lo? Tua le Mosi tawh Joshua tawh Caleb in ah Pasian na sem maw sem lo? Tua kidong kik leute. Mosi, Joshua, Caleb ten Pasian na sep cih taka sem. Aia a minam uh it cih taka it. Pasian bangin thuak zo nawn lo banga maw gen tai ve. Pasian bel, Pasian aih cianga tua banga thuak zo lo leng bel om sam lo ding ci mai uh. Ahi zong thuak zo lo banga gen tai na Mosi kianga. Hih mite a mawhna thaman un maisak lo in ah suzan ni. Nang tawh thuciamna thak, covenant, bawl pha ni. A cih cianga Mosi bangin ah, kei pen hell ah hong puak zaw inla, kei pen ka min pen vantung nuntakna lai sung pan lakhia zaw inla, hih mite maisak in. Tua ciang Mosi pen a mi it mahmah hi ve. Maw, Mosi a mi it mahmah. Kente Zomi sung bangah mi it, Pasian zong a it, mi it om ahi ve. Kente Sia Mung Tawngte cih bang, Sia Pau Khaite cih bang in minam vai-ah it ahi ve. A hiang tun tu laitakah i dinmun ah bel siate zong ton duakduak uh in ah, Mosi-te, Joshua-te, Caleb-te a bang lo sia bel tampi tak om maw. Ahi zonga a haksatna khat a kimawhsak kim thei lo. Zomi sung mah tawlan zi a dinga a pang kei tampi tak om e. Tua ciang amau zong a minam it mah kituat ding e, tuate zong maw. A minam a cihna sungah Zomi hi lo dingin amau a pen Chin bup, ta le Chin buai hi lo. Amau pen Chin khong tawh buai hi lo le, amau pen tawlan zi na ci ding uh e maw. Tua ciang en tua tawlan zi a, a pang kei, thungetna khawngte ah, talk show khawngah a ki-el kei tua pastor-te en a mawhsak pi tuan lo. Ahi zong tuate in Zomi movement ah a pang, a mapang siate pen a khial bangah a na gen uh cianga i nial kul e maw, bang hang hiam cih leh, dena ka gen det pen. Tua bangin tawlan zi a pastor-te na na pan uh ciang, Zomi movement a pate na na langpan uh seu pen. Ai kei leh, tua tawlan zi sunga ten, Zomi movement sunga siate a na langpan seu pen. Kawlgam sungah muhdan sanna nam tampi tak om. Wahten Kawlgam democracy ding na lamen lo lel. Danuten na lamen lo hi. Ta'angte Kukanten lamen lo hi. Amau mun le mual deih ang diang uh hi lel. Puten thautang pe ding a cia lawp lua a cia diang hi lel. A nuntakna uh tampi tak a hante uh video te mu dih veng maw, tampi tak si amau zong maw. In tua a hanciam kei uh. Tua mah banga a zawh khit uh, a sih khit dikdek uh cianga Lashio bang ki-ap kik lele. Tua pen amah i Kawlgam pen i tel ding geopolitic ci om in maw. Geopolitic cih cianga i mun i mual in tampi tak sai. Gentehna in mun le mual cih cianga hih Canada khawngah communist ten hong tualtang ding baih lo bang ci leh US democracy pi ah Canada khawngah hong kihei gawp ding baih khin lo e. US i huzap tampi om e. Tua bang zah khat a Kawlgam ah zong pen democracy taktak khatvei zong om ngei nai lo. 47 constitution kha kawkha a kikipsak 47 constitution tua pen Aung San sih khit ciang kipsak pan. Tua constitution na ngen tawh hoihtaka pong kiphaw zo lo, hoihtaka lim a kilam zo lo gam ahi ve Kawlgam pen maw. 1948 kum January kha ni 4 ni a suahtakna kingah pen March kha cianga Thakin Than Tun te gam sung lut ta e. Thakin Than Tun i cih pen Aung San i nuphal gam sung lut ta. Communist te tawkhu ta. Cih ciang Kawlgam ah pen suak taktak a democracy tawh koima khangah om ngei taktak lo e. In U Ko Ni, Sydney U Ko Ni in ah aman a gen cianga tua kum 10 hun pen suahtakna in a gam sung khangto mahmah hi ci. Man lo tua zong. A khangto lua hi lo. Hih Mikangte in gam sung a uk cianga pen amau lam khat pana system nih tawh uk, administration le judicial cih khen ahih cianga tua pen ki-uk dan pen Bayin sanit sanga hoih zaw lai in tua khit cianga Yangon University i cihcih pen Calcutta Ciangkhuai hi in ah India le Burma ah tua huna sang hoih pen om khin Mikangte khua sungah. Tua pen Tawlanzite hoih hang hi lo. Aung San te hoih hang hi lo. India le Burma sang hoih pen om. Tua pen U Ne Win ciangah a kiat a kiasuk pan hi in ah Yangon sang i cih pen a minthang lua leitungah top bangzahna a om liang dinmun a om. Cihnopna tua pen Kawlgam democracy hang hi kilkel lo. Ka gen nopna Kawlgam in democracy a kilak ma nangin a democracy phah khin pen a kithat khin ahi ve. Tua ciang democracy taktak Kawlgam ah a tung ngei lo. Tua hanga Taintate clause kum 10 a thukim kei le pusuak ding cihte khawng kizang thei lo. 62 a tua kian kiteng kiphiat teng khin kilakhe mang khin. Tua ciang ute naute Kawlgam sungah democracy cih limlim om lo. Democracy leitungah a lian penpen i gam gei-ah omin hat peuhmah lo, corruption tam lo mahmah. Tua zong hih Zomi supporter sungah India thanemna ka gen ciang a thuak lah hon khat om zel in ah tua zong na thuak lah lo kei un la. India pen democracy veve lakah corruption pen a suk mahmah gam ahi ve. Tua hanga Kawlgam Min Aung Hlaing te khawng a panpih zawk kik bilbel pen democracy hi hang amau pen Western nitumna lam san democracy hi lo in ah nisuahna lam themkhat a san zaw pen democracy hi cianga tua hanga Kawlgam taktak a democracy taktak pen hom zo lo. Singapore zong democracy hoih taktak hi lo. Nitumna lama free and fair human right kizahtak democracy hi lo Singapore te khawng zong. Thai democracy hi lo. Democracy dan gam i kima om a hiang democracy taktak om lo. Tua hanga 2014, sorry, 2008 a democracy dan bang hi le zong democracy hi ngiat lo. Bang ci democracy taktak ah, democracy taktak ah a diakdiak hih federal democracy sungah checks and balance kibawlna democracy te ahih leh president in executive power nei. Kawlgamte teldan democracy in president in power nei lo dinga kikoih. Tua hanga power neih theih loh nadinga kakuayi, foreign, a tuamtuam honkhat pen, department honkhat pen ama khut sung omin tua pen vote tawh khai ding kisa. Executive branch limlim pen vote khai tawh kivaihawm lo. President cihcih a huh dinga kibawl. President sepna a hoih lote a encik ding pen Congress le judicial om. Kei dan nit democracy taktak ah ka gen omna Kawlgam ah democracy bang a om ngei pakpak hi lo. Om nai lo. Ci a gengen nuam zaw hi ngei. Ina tha bang kah semsem mawk ven maw. Hi ven, gen to ni ci leng, democracy taktak ah kikalsuan hi leh uthuai mahmah sang, a Kawlgam cih thadah i Zogam sungah zong maw, i vekin ah, thautawi kipawlna om le zong thautawi kipawlna hi hen la, Min Aung Hlaing bang pahpah lo ding hi na, judicial te om in Congress om le hang tua tawh kilam, i mipite lunggulh mahmah. Khanan Zogam nuam bel kei a kipan nang zong lamen ni teh, mate, i Kawlgam bel ci zo nai khang in ah, i Zomi kipawlna ciangciang ah zong, hi dan in ah president rule bek hi lo zaw in ah, president, a bang khat in judicial, US gam tawh bang in ah genteh thei leng. President pen, kuan, president tungah lungkim kei leh judicial om, Congress om, mate, hi teng in na i sep khop le bel, i deih mahmah, i deih mahmah, i democracy ding in ah na lam ni, na ni ngei. Tua dan mai na le. Pu Suan Kim, in ah khat bek in thu i nei le bel tua pen, Min Aung Hlaing lianlian hi ta mate. Idea. Innkuan sungah zong pasal bekbek hi sam lo ding ai maw. Tuni pen Pu Suan Kim phin zel leng nuam mate. Innkuan sungah zong pasal lian bekbek in a thu nong neih luat uh le bel zite pen kipau ngam mahmah lo sam maw. In ah khat veivei ciangah zite zong pau khuan pia ding innkuan sungah pasalte bekbek hanghang thei lo ding e. Zite zong tate zong i vek a i gen theih ciangin ah taten zong thu hong gen, ziten zong thu hong gen a hiang a pa pen in ah hoihtakin hong sawng phiat ciangah a cidam innkuan i suah nuam mah bangin ah i gam zong a cidam, Zogam suak nuam hang ei, gen ding tamtak ei. Joshua, Mosi te thu khawng nong gen leh gen ding tam semsem mate, question bel tam lua a hiang nai nih bang sau vei ta bang ci ding zom to lai ding maw. Khawl ta ni. Khawl ta ni mate. Nai nih a ente hehpih huai hi kei leh, question tam lua. Ko nunga Pu Thang Bawi bangin ah i Zogam sungah tawmcik khat mate, tawmcik khat i Joshua kisam ta hang. Mosi om khin ta hi hong ci mate. Nang na thugen tuni na thugen ka ngaih ciang bel Mosi zong om nai kei deuh le hang kilawm tawh kibang mai e. Ci dante pawl zong mai a kimuh ciang gen mai lo ding hi a mate. Nong pai kik sawm lai hia le numei, ZWP nong sam le ung. Kei bel Pasian in cingdamsakna ka maw. Ai le. Zomi, Zosuan, Zota. Kilem theih nading lam, ciman loh nading lam, a cih limlim ken pen a lunggulh hi mai. Mi nong mudah kha zong om kha thei. Zosuan, Zota i cihna sungah awkaih om ding, gen dan dim awkaih zong om kha mai thei, Teizang awkaih zong om kha mai thei, Khuano awkaih zong om kha mai ding, phamawhsa keng. Tua pen ahi thing mah. I ut le zong, pau i ut le zong bawl ding, mother tongue i cih pen i nu kiang pan kila pan hi na, i nu pau hi na. Tua pen i pau tak a kithei dek suai lo, sin kei lo a kithei lo ding. Bang hang ci le, Kawl Yangon a piangten ei pau na siam kei lo, a nuten hilh zo nawn lo e maw. US a tuni tate zong ei pau a siam ding uh haksa pian tampi tak om, a siam kikkik tam zaw. Tua hin mother tongue i cih pen pianpih pau ci hi lo. I pian a kipau thei lo ei ciam maw, a kisin tawmtawm. Tua hi na, ute nauten i paute, i laite i hanciam dinga, i ngeinate i kipsak dinga, i kin ding, i vei ding kisam, i ki-it ding kisam. Tua lam sang i nak lai bel kei bel a kiging hing. No nong deih nak uh le kei bel, tuni bang zong hun ngah lo, na CPP hong kihel kei hi ngei ci khan. Lungdam ei, ko bel, ko zong nak deih mahmah bek tham lo na, thungai mipiten zong hong nak kha piang mahmah hi ci mate, ko kong deihna, ko pen, mipite i aw zong ngai, ina, ko bek hi lo ina, mipi Zomiten zong, Zomi hihna a mangthang ding a lau teng khempeuh ina, na thugen zak nopsa hi mate, hehpihna tawh zong a ngai kik dingte nong na share sak un, i Zogam leitang pen khat bek aituam neih hi lo a, ei Zomi khempeuh in, i neih khop ahih manin i vekin ah khut khat tawi khe khat khai bangin ah pangin ah i hih theihna tektek ah i pan nak le i kigawm loh phamawh ding hi. I makaite kigawm thei nai kei le zong a nuai-ate kigawm in ah, a nuai-ate kigawm thei kei le zong a tunga-ate mate kigawm in ah Zogam kuamah khut sung pia lo in ah Zomi teng in ah a met a dok nuam tuam, a nei tuam cih bang om lo in ah a benefit khempeuh, a phattuamna khempeuh Zomi mimal kim khempeuh in i ngah theih nading in ah thungetna a phawk in Pasian kiangah zong thu ngen in ah kiniamkhiat in ah i Pasian maipha zong khawm ni mate. In ah hih ci bang in ah ko hong hanciam nung nupi ka hih man un ah inn vai zong tam mahmah mate. In ah lo vai zong tam mahmah, tua kawmkal ah kal khat a khat vei ta hong hanciam, khat veivei kong pelh khak uh leh zong a lungkia cih khawng in hong na ci kei un, lungkia cih bang om thei ngei lo ding mate. Zomi hihna sungah lungkia cih bang peuhmah om thei lo ding. I tup, i deih, i mualsuah dong mate, kihanciam veve ding hi, kihanciam veve ding hi. Lungkiatna om kha thei mah inteh, a hiang Zomi Zogam na itna sungah lungkia lo in citak in ah Pasian tawh i kop nak leh Pasian in i gam thupha hong pia ding a, galte khut sungah sauveipi hong koih tuan lo ding hi cih kigen nuam hang ei leh. Mipite kiangah a tawpna vaikhak nopna khawng na nei lai hia, Pu Suan Kim, hun khak ma? Tua na vaikhak khit ciangin ah tawpna thu nong ngetsak suak dia. Pi Cing Hoih om lai hia leh, gen nop khawng om hia leh? Pi Cing Hoih. Nau khawng tawh buai hi in cin mate. Nang mipite kiangah kam vaikhak nopna na neih leh hong nei inla, tua khit teh tawpna thu hong ngen inla, Zogam la ngaih mahmah khat tawh tukal mipite tawh holimna tua zah ci ni maw? I ki-it ding thupi pen hi. Kitelkhialhna om thei, lei le ha zong kipet kha thei ahi hang, common grounds, koi tak hiam i tup, bang hiam i deih, tua en kikkik a, tua le bangci lam ding deih hiam cih ngaihsun kikkik a, kilem theihnate zon siam ding kisam maw? Ok, thu ngen ni. Ko teng nei van a Pa, tuni-in ah nupite makaihna tawh online ah ka thugente uh a val lua om loh nading le a manpha kisam na sakte sathau nong nilhsak a, Zogam kilam nading, khat le khat Zomi Zosuan Zotate kitelsiam a ki-itna piang nading Jesu min tawh lungdam ko in, i thute ngen ko mi Pa Pasian. Amen. Amen. Lungdam ei. Zomite i omna tekah om nuam, mangpha, sunpha ci ni ei. Kote lampi hong lakin. le bawl, khaw le tuk, khawi le vul. Siamsinna sum le pai zonna nong piaksa thupha hong buak lai-in, Zogam sun ni bang tang ding. Hih thei sep thei nei kong Topa, nang lo bangmah tangtung lo. Vai hong hawmin hong makai in, Zomite hong lamto in. Hih thei sep thei nei kong Topa, nang lo bangmah tangtung lo. Vai hong hawmin hong makai in, Zomite hong lamto in. Zogam leitang hong damsak in, Zomite thupha hong pia in. Nong piaksa